א גוט מארגן און א פרייליכן חנוכה, דאס פערטע לעכטעלע חנוכה. מען האלט יעצט ביי האלב פון די מנורה, די פערדע איז פונקט אינדערמיטן. ס'איז מימין ומשמאל ארומגענומען מיט ליכטיגקייט, לא בית שמאי לא בית הלל, so מ'איז פונקט אין center. יעצט האבן בית שמאי און בית הלל שלום געמאכט, ביידע האבן געצינדן די זעלבע amount יעצט. פיר לעכטעלעך. לחיים. עכשיו ווען משיח וועט קומען, וועלן ביידע זיין אמת, סיי בית שמאי און סיי בית הלל. וויאזוי קען זיין? היינט קען מען עס זען וויאזוי עס קען זיין בחוש. און אפילו וואס מען פארשטייט נישט, וועט מען דעמאלטס פארשטיין. תשבי יתרץ, קושיות ובעיות. לחיים. הייבן מיר ווייטער אן מיט די מוזיק פון אונזער אלעמען באליבטן אליעזר זיסי פון צפת, אליעזר גרינוואלד. דאס האט ער געשפילט דארטן אין די אין די אין די הייל אין צפת. ער רופט עס ניגון מלאכים. סאו מיר באקומען זייער שיינע feedback טאקע וואס די עולם שיקט אריין פון אלע זייטן. און את חטאי אני מזכיר היום, אז זייט ס'איז ארויסגעקומען די hotline, איך בין נישט אזוי געווען connected צו עס, ס'טייטש די טויגליכע האבן ארויפגעלייגט, אינמיטן האט מען מיר מעורר געוועזן אז ס'איז דא הונדערטער calls וואס מענטשן האבן אריינגעלאזט messages, האב איך נעכטן אוועקגעגעבן צייט און כ'האב צוגעהערט איינס נאכן צווייטן, רוב רובא דרובא איז מענטשן וואס קאמפלימענטירן, זאגן וואס זיי האבן שוין נישט געלערנט א לאנגע צייט אזוי געשמאק, און זיי האלטן מיט יעדן טאג. און ברוך השם איך האב אזא הנאה צו הערן. כ'האב באקומען אפילו באקומען הערות, שיינע קאמענטארן, קאמענטירן מיט suggestions, און אפילו constructional criticism אויף א שיינעם אופן, מענטשן האבן געוואלט אויפן hotline זאל מען אויך קענען צעטיילן די אכט שיעורים, און אויף דעם דארף מען האבן מער צו באצאלן פאר די טויגליכע, ווייל ס'נעמט מער צייט. אבער דאס איז א דאנק די sponsors קען מען כאטשיג מאכן זיכער אז די טויגליכע ארבעט נישט בחינם, איז במילא קודם כל א גרויסן שכוח פאר אלע וואס האבן שוין געספאנסערט ביז יעצט, מען האלט שוין ביי יעצט ביי כמעט וויפיל? פופציג 55 שיעורים, און יעדע שיעור ברוך השם ביז היינט איז געווען געספאנסערט, די אייבערשטער העלפן ווייטער. און ווער ס'וויל ספאנסערן, ס'איז א גרויסע זכות דאס, ווייל אזוי דארף איך נישט זיין busy מיט דעם, איך קען עס לאזן פאר זיי, און איך זיץ איך prepare אז מ'זאל קענען פארלערנען פלייסיג פאר אונז טייערע צוהערערס. דערווייל האט מיך איינער מעורר געווען זייער שטארק איך זאל נישט אזוי שטארק focus ן אויף די כלי. זאגט ער ס'איז דא, אזוי ווי דו זאגסט דאך אליינס אז ס'איז דא צווישן 1700 און 2000 listeners יעדן טאג אויף די hotline, דאס מיינט צו זאגן אז זיי האבן נישט די כלים, און ווען איך זאג גייטס קוקטס דארט נאך עיין שם, מיט דעם כאילו לייג איך ארויף א שטיקל א אנרייץ אז די אלע וואס האבן נישט די כלים זאלן אויך אנקומען דארטן. so וועל איך טאקע זאגן פארן עולם קודם כל דער וואס האט נישט קיין כלים כה לחי אשריכם וטוב לכם, און מאנכע האבן מיר געזאגט אז חנוכה האבן זיי אוועק געווארפן דעם כלי at least פאר די זיבן פאר די אכט טעג, אשריכם וטוב לכם, און אפילו די וואס האבן די כלי האבן געזאגט אז זיי focus ן סאך מער יעצט אויף תורה זייט די חק איז ארויסגעקומען, און אפאר האבן מיך געזאגט אז זיי פלעגן זיין משקה משוקע אריינגעזינקען אין די אלע די פאליטישע podcasts האט זיי אראפגעברענגט, און זייט זיי הערן דאס צו האבן זיי נישט אנגערירט יענץ, זיי דאנקען מיך נאר פאר דעם אליינס, כ'איז א אנדערע מענטש, האלט נישט מיט די גאנצע זאך, די נייעס, די יענער זאגט דער זאגט, און במילא איז דער איד וואס האט מיך דא מעורר געווען איז גערעכט, און איך וויל פונקט פארקערט, איך וויל אז ווי מער מענטשן זאלן ארויפגיין אויפן hotline, און די אלעס וואס וואס watch ן אויף די כלים איז פשוט ווייל זיי האבן שוין א כלי זאלן זיי עס אויסנוצן צום גוטן, אבער חלילה וחס אז איינער זאל קויפן יעצט א כלי אדער זיך אריינלייגן אין דעם וועגן דעם. מען דארף לערנען תורה און מען דארף עס enjoy ען. so איינער וואס איז האט distractions און די אלע זאכן און ס'איז אים גרינגער אויפן טעלעפאן אשריכם וטוב לכם. יעצט האב איך געוואלט זאגן א שכוח פאר אלע וואס האבן שוין געספאנסערט, און special היינטיגע sponsor איז א in-house sponsor. ס'טייטש אונז האבן שוין אמאל געגעבן א גאנצע שיעור איבער דעם וואס אונז גיימער היינט ספאנסערן. אונז האבן מיר פון אונזערע תלמידי הישיבה האבן מיר ברוך השם באמת בחורים וואס זענען יראים ושלימים, וואס זענען יראי שמים, און ס'איז דא פון זיי וואס זענען בזעת אפיך יאכל לחם, זיי. ערנערן זיך פון גוטע פרנסות, און מען ארבעט, און איינער פון אונזערע בחורים האבן זוכה געווען צו א נס גלוי, טאקע וועגן דעם בזכות וואס מ'האט געלערנט דעם חק, די תורה מגן ומצלה, און איז ניצול געווארן פון א שרעקליכע טראגעדיע, ווען זיין קאר האט זיך איבערגעדרייט, און ער האט געהאט ניסי ניסים און איז ארויסגעקומען גאנץ אן א פעלער, און כאטשיג די קאר איז געווען א total loss, האט ער שוין צוריק יעצט א brand new קאר, און ער איז כאחד האדם ווייטער, און יעדן טאג שטייט ער אויף צופרי, זאגט ער מודה אני לפניך ה' אלקי, זאגט ער, מודה לפניך, מודה אני לפניך, וואס זאגט מען צופרי? מלך חי וקיים, מלך מלך, מלך מלך, חי וקיים, אז וואס? שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, דער אייבערשטער האט מיך געגלייבט אין מיך, און דער אייבערשטער האט מיך צוריק געגעבן די נשמה, נישט נאר יעדן צופרי, יענעם טאג ווען ס'איז געווען א זמן וואס די מזיקים האבן פרובירט שואל צו זיין, איז די תורה געקומען און האט מגין געוועזן, אזוי ווי צו מיר היינט לערנען אין משלי, אז צדקה תציל ממוות, וויל ער טאקע יעצט ווייטער, האט ער געזאגט איך וויל זיין היינט sponsor, און דאנקען דעם אייבערשטן להודות ולהלל, יעצט ווען די גאנצע וועלט דאנקט דעם אייבערשטן, וויל ער אויך דאנקען, מען זאל מאכן פרסומי ניסא, וויל ער, איז עס, יא ער זאגט די נאמען יא? זאגט נישט די נאמען? בקיצור, עיין שם, ווער ס'וויל קען נאכקוקן די שיעורים וואס מ'האט געגעבן למספרם Thanksgiving האט עס געהייסן, אבער חלילה וחס זיך צו איינטוישן אז אונז האבן געמיינט בכלל די גוי'אישע יום טוב Thanksgiving, נאר אונז האבן געמיינט די הודאה וואס א יעדע איד, thanksgiving, וואס געבט יעדן טאג א דאנק, ווען מ'דאווענט, דאווענט מען, מ'זאגט, מ'בוקט זיך מודים אנחנו לך, מ'דאנקט דעם אייבערשטן, על נשמתנו הפקודות לך, ועל ניסיך ועל נפלאותיך שבכל יום, נישט נאר חנוכה, שבכל יום, איז יעדן טאג, און אויך ווען מ'בענטשט זאגט מען אויך נודה לך ה' אלקינו, מ'דאנקט דעם אייבערשטן. so איז א שכוח פארן sponsor ן דעם היינטיגן שיעור, דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע אז זאלסט טאקע קענען זען הצלחה אין יעדע ריר, און מ'זאל טאקע זען די שכינה רוען ווייטער אין די הייליגקייט ווי דו האסט געמאכט דיין vehicle, דיין קאר זאל זיין א בית מדרש, א מקום וואס מען זיצט און מען לערנט, און ווי ער נעמט נאר קליענטן הערט ער עס אויך צו, אזוי וועט מזכה זיין נאך אידן אויכעט, אשריך וטוב לך, און שכוח, שכוח, שכוח. לחיים. כ'זאג נישט זיין נאמען אבער עיקר איז זאל זיין פרייליך. okay. יעצט גייען מיר גיין. וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? אה. די גורל. כ'האב באקומען זייער אסאך ברוך השם וואס מ'האט אריינגעלייגט אין דעם גורל. אויך די וואס אויפן טעלעפאן האבן געפרעגט. למה נגרע? ווי שיקט מען יעצט אריין א בילד? מ'דארף נישט. עטס קענטס אדער א voicemail לאזן אדער שיקן א טעקסט אויב עס האטס. און מ'וועט אריינלייגן אינעם גורל. און די היינטיגע גורל גייען מיר יעצט אויסרופן ווייל איך וויל נישט אז מ'זאל אפפוצן גלייך, so איך נוץ די tricks וואס you know אלע די main dish געבט מען אביסל שפעטער יא, מ'זאל נישט אוועקלויפן. so מ'וועט שוין נאך כתובים, יעצט גייט יעדער אריינדרוקן אהין דארטן, נאך משלי עמער יעצט מאכן דעם raffle. און וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? אסאך אידן האבן מיך אריינגעזאגט זאכן אבער איך וויל גיין גלייך אהין, עס האלט מיר שוין יעצט ביי 9 מינוט, so לאמיר אריינגיין גלייך דא, און אויב איך וועל דערמאנען אינמיטן, העמיר גיין אינמיטן. איך האב באקומען feedback פון נעכטן, ס'איז אביסל controversial, האסט אנגערירט עפעס א בארירטע topic, ס'איז גארנישט, אלעס וואס איך האב אנגערירט איז געווען אמת, און און ס'איז גארנישט, מען מעג אמאל הערן א זאך וואס מ'איז נישט געוואוינט צו אדער אביסל uncomfortable, און ס'איז גוט צו וויסן אויכעט אז אונז האבן געהאט גוטע אידן כאטש אונז האבן געמיינט זיי זענען נישט געווען אזוי גוט. אונז האבן נאך אלץ גוטע אידן, כאטשיג וואס מיינען מיר זענען נישט אזוי גוט, דארף אייביג דן זיין לכף זכות יעדן איינעם. שוין, זאגט די הייליגע חומש, די הייליגע תורה, פרשת מקץ, יום חמישי, קאפיטל מ א, פסוק כ ב, אונז האלט מען נאך אלץ אינמיטן וויאזוי פרעה פארציילט וויאזוי זיין חלום איז פארגעקומען דא, וארא בחלומי, כ'האב געזען אין מיין חלום והנה, behold, behold, הנה, אין אין, אדער אין אט, אין אט, שבע שיבולים עולות, זיבן זאנגען גייען ארויף בקנה אחד, אין איין רור, מלאות וטובות, פילע און גוטע, זאגט די תרגום וחזית בחלמי, והא שבע שיבולין סלקין בקניא חד, מליאן וטובן. פסוק כ ג, והנה, און אט, שבע שיבולים צנומות. דקות, הארטע, טרוקענע, דקות, אויסגעקלאפטע, שדופות, קדם, אויסגעקלאפט פון א מזרח ווינט. צומחות אחריהן, שפראצן נאך זיי. והוא שבע שבולין, נצן לקיון, זאגט רשי. נצן לקיון מיינט צו זאגן אז ס'איז אויסגע. ס'איז נישט דא אין זיי נאר די. אז ווען א ווען א ווייץ וואקסט און ס'איז נישט דא גארנישט אינעווייניג, מ'דרוקט, אויסגעמאגערט, אן א ציינער. נצן לקיון, ס'איז נישטא קיין ציינער. שקיפן, קינים, צמחים ואתריים וואקסן ארויס נאך אים. זאגט דער פסוק כ"ד ותבלענה השבולים הדקות, די דארע, די אויסגעמאגערטע שבולים האבן אריינגעשלינגען את שבע השבולים הטובות, דאס גוטע, די זיבן גוטע זאנגען. ואומר אל החרטומים, און איך האב עס געזאגט פאר די כישוף מאכערס, ואין מגיד לי, און ס'איז נישט געווען קיינער וואס זאל מיך איינטייטשן פארוואס. וואס זאגט ער? זאגט דער ספורנו, אז די אלע האבן מיך געזאגט אז ס'איז צוויי אנדערע חלומות, זיי האבן נישט געזען אז עס איז איין חלום. ובלעו שבליו לקיוסו, ישבה שבליו תבוסו, ואמרית לך חרושיו, ולית דמחוויה לי, ס'איז נישט געווען קיינער וואס האט מיך עס געקענט איבערטייטשן. ויאמר יוסף אל פרעה, האט יוסף געזאגט צו פרעה, חלום פרעה אחד הוא, די חלום פון פרעה איז איינס. wow, דא איז שוין געווען יעצט, פרעה איז שוין געווען amazed, wow, דער האט צוגעטראפן, דאס איז איין, דאס איז איין חלום. את אשר ראה אלקים עושה הגיד לפרעה. דאס וואס דער אייבערשטער גייט דא טון, האט ער פארציילט פאר פרעה. איי, פארוואס עפעס פאר פרעה? ווייל דו ביסט דאך די פרעה, דו ביסט דאך די אחראי אויף די גאנצע לאנד, האט מען פאר דיר געזאגט ווייל דו קענסט זיך אן עצה געבן דערמיט. אלע אנדערע חרטומים האבן געזאגט זאכן וואס ער קען זיך נישט קיין עצה געבן דערמיט. ער גייט plain הערן יעצט אז די future גייט זיין אזוי און אזוי און אזוי, וואס גייט מיך אן? איך האב pain סיי יעצט און סיי ווען ס'גייט געשען? ניין, דו זאגסט מיר א זאך וואס מ'קען זיך אויסארבעטן מיט, מ'קען מאכן עפעס א עצה דערפון. פארציילט ער, ואמר יוסף לפרעה, חלמא דפרעה חד הוא, יתד השם עביד למעבד, יתד השם עתיד למעבד, חבי לפרעה. דאס איז די חזקוני און די אור החיים הקדוש, די זאגן די, דאס אז אז ער האט אים געזאגט אז די אייבערשטער געבט דיך דא opportunity צו קענען זיך ארויסראטעווען פון דעם. וואס איז די פראבלעם? וואס איז די פתרון? פסוק כ"ו, שבע פרות הטובות, די זיבן גוטע קיען, שבע שנים היינו, די זענען representative פון זיבן יאר, ושבע שבולים הטובות, און די זיבן גוטע זאנגען, שבע שנים, דאס איז אויך זיבן יאר, היינו, חלום אחד הוא, דאס איז איין חלום, איין מאל זיבן יאר, שבע תורתא תבוסה, שבע שניו אינן, ושבע שבליו תבוסה, שבע שניו אינן, חלמא חד הוא, ס'איז איין חלום. זאגט דער נביא, מלכים א', ד', קאפיטל ד', פסוק ח'. גייען מיר ווייטער אריין אויסרעכענען די אלע וואס וואס שלמה המלך האט געשטעלט צו זיין אויף די געגנטער ווער ס'זאל זיין די נציבים. ואלה שמותם, און דאס זענען געווען זייער נעמען, בן חור בהר אפרים. דער בן חור איז געווען אין הר אפרים. די מפרשים זאגן אז אין יענע צייטן פלעגט מען אייביג, יעדער איינער געווען באוואוסט נאכן טאטנ'ס נאמען. אזוי ווי היינט איז דא לעצטע נעמען, לעצטע נעמען איז נאר א מאדערנע זאך, ס'איז א נייע זאך. אידן האבן פאר 3000 יאר שוין אייביג זיך בארופן מיטן טאטנ'ס נאמען. און וועגן דעם איז עס זייער אינטערעסאנט ווייל די תורה האט מען אונז אייביג אויפגערופן בן די טאטע'ס נאמען, יענער בן די טאטע'ס נאמען, יא, און נאכדעם האט מען געזאגט וועמענס ביסטו? דאס איז געווען די, אין אנדערע ווערטער, וויאזוי הייסטו? וועמענס ביסטו? דיין לעצטע נאמען. און נאר אין 1787 למספרם, וואס איז אין אידיש תקמ"ז, דעמאלטס האט מען איינגעפירט א גזירה אז יעדער מוז זיך נעמען א לעצטע נאמען. איז געווען וואס האבן גענומען לעצטע נעמען, וואס האבן זיך אויסדערוועלט, ס'איז געווען מער רייכערע מענטשן וואס האבן געזאגט, איך וועל הייסן גאלדבערגער, גאלדבערגער, איך וועל הייסן געלטציילער, איך וועל הייסן גאלדמאן, גאלדשטיין, די געלט, די וואס האבן געקענט afford ן, און האבן געווען מער די ארעמערע, וואס האבן געזאגט איך בין, כ'ווייס נישט אויב עס איז געווען קוימען קערער, but איך מיין צו זאגן זייער דזשאבס, און ס'איז געווען וואס האבן געטון colors, מ'האט גע choose ט colors, מ'האט נישט געהאט קיין געלט צו choose ן טייערע, שווארץ, ווייס, ברוין, געלב, געלב איז געל, גרין, ברוין, וועלכע נאך colors איז דא? purple האט קיינער נישט גענומען, כ'ווייס נישט פארוואס. יאסי purple קום שוין אהער! נישטא. Purple האט קיינער נישט געהאט די guts צו נעמען. אבער יעדער גענומען אזא מין color. אבער די רוב פון כלל ישראל האט גענומען, געבליבן ווייטער מיט די בן. מ'האט גענומען דעם טאטנ'ס נאמען און מיט דעם איז מען געגאנגען פאר אייביג. נאר דער בן האט זיך געטוישט דורכאויס די יארן. אין אנהייב יארן איז עס געווען אין לשון קודש בן, ווייל מ'האט געוואוינט אין ארץ ישראל איז געווען בן יענער. שפעטער ווען מ'איז געגאנגען אנגעקומען צו די אראבישע לענדער איז געווארן איבן, איבן, איבן. דער אבן עזרא האט געהייסן רבי אברהם אבן עזרא, וועגן דעם הייסט עס אבן עזרא, ווייל אבן איז אין אראביש איבנע, די זון פון. און נאכדעם איז געווארן אין אנדערע לענדער איז געווארן איסקוויצקי, סוויסקי, אדער אוויטש, אוויטש, אוויטש איז מיינט די זון פון. און אז דו קוקסט, הייבסט אן צו קוקן זעסטו אז די אלע אונזערע אבות, אלע אונזערע זיידעס, מענטשן זאגן, ענק אידן, עטס קומט פון ארץ ישראל? האקסט דיין קאפ, עטס קומט פון Europe, אונז European colonizers, עטס קומטס אן אויף ארץ ישראל, און עטס טוישן צוריק, עטס טוישן ענקער נעמען אויף לשון קודש'דיגע נעמען, עטס מיינטס קיינער כאפט נישט? וואס זיי כאפן נישט איז, אז אונז האבן עס די ערשטע געטוישט איז עס געווארן אויף די גוי'אישע נעמען, דאס טייטש, אונז האבן זיך גערופן אלע אוויטס, מאסקאוויץ, לעבאוויץ, די אלע אוויטש, מיינט מען די זון פון. אז ער ווייסט שוין אז דאס איז די זון פון, וועסטו זען אז אלע היימישע סאטמארע נעמען זענען ארץ ישראל'דיגע נעמען, זענען אידישע נעמען. אברהם, אבראמאוויטש. יצחק איז איצקאוויטש. יעקב איז יאקאבאוויטש. אלעס היימישע זאכן. משה איז מאשקאוויטש. אהרן איז אהרנאוויטש. יוסף איז יאזעפאוויטש. דוד איז דאווידאוויטש. ראובן איז ראבינאוויטש. שמעון איז שמעונאוויטש. לוי איז לייבאוויטש, לוי יהודה יודעלאוויטש, און אזוי ווייטער, אלע אוויטשעס, אפילו הערשקאוויטש איז הערשקא, הערשקא, הערשל, הערשקאוויטש, אדער מאשקא, מען פלעגט צו רופן מאשקא, הערשקא, הערשקאוויטש, און נאכדעם איז וועלכע נאך אוויטש איז דא? לעווקא, האט געהייסן ליפא, אדער לייבי, לעווקא, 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 לעווקאוויטש, אדער איז דא וכו' וכו'. אזוי ווי זענען די לעצטע נעמען געווארן. So דארטן זעהן מיר עס קלאר דארטן אין נ"ך זעהן מיר אונז אזוי בן חיר, חיראוויטש. חיראוויטש איז געווען, ס'איז געווען חיימאוויטש, חיימא, חיימא מיינט צו זאגן, חיימאוויטש מיינט צו זאגן די זון פון חיים, בן חיים. ער איז בן חיר, חיראוויטש. ער האט זיך גערופן חירא. בן חירא בהר אפרים, ער איז געווען, זיין שליטה דארטן איז געווען אין הר אפרים. בן דקר, דעקעראוויטש, איז געווען במקץ, ובשעלבין, ובית שמש, בית שמש, ואיילון, בית חנן. די אלע געגנטער דארטן איז ער געווען, האט ער שולט געוועזן. בן חסד, חסדאוויטש, איז געווען אין באריבויס, און אויך לוי, פאר אים איז אויך געווען סוכו ובכל ארץ חיפר. סוכו מיט די גאנצע לאנד פון חיפר איז אויך געווען זיינס. פסוק י א, בן אבינדב, איז געווען כל נפת דוהר, די גאנצע געגנט פון נפת דוהר, האט פון די גאנצע שטעט האט ער געהאט. זאגט די זאגט די זאגט די נביא דא אז דער בן אבינדב ער איז שוין געווען א א איידעם פון שלמה המלך. תפס בת שלמה היתה לו לאישה. תפס תפס בת שלמה וואס איז געווען שלמה'ס טאכטער איז געווען זיין ווייב. להבדיל אזוי ווי נישט להבדיל מ'זאגט נישט ביי קיין אידן להבדיל but אונזער פרעזידענט טראמפ האט א איידעם דזשערעד קושנער וואס אים האט מען אויך געשטעלט אין די אין די אין די government ווייל זיין ווייב איוואנקא וואס רופט זיך יעל יעל טראמפאוויטש יעל טראמפאוויטש איז געווען לא לאישו. עס טייטש איי די אלע קריטיקירער האבן געזאגט דאס איז nepotism, nepotism טייטש דו ווילסט נישט נעמען איינעם פון דיין משפחה ער זאל פירן ווייל דעמאלטס איז דא א נגיעה דאס, so האב איך געטראכט די nepotism פון ווי קומט די ווארט nepotism כ'האב עס נישט נאכגעקוקט, but קוק אן בן אבינדב כל נפת כל נפת היא תפס בת שלמה, nepotism דאס מיינט זאגן קוק איז שוין געווען אזא זאך מ'האט גענומען איידעמער צו פירן די מלוכה דארטן, נפת איז נפת, תפת איז, okay איך מיין ס'איז סתם א ליצנות but ס'איז cute. Okay. וואס? נישט קיין, ס'איז cute ליצנות, cute מעג מען. כ'האב נישט קיין ליצנות. בדיחות, בדיחות. Okay. באנו! באנו בן אכילוד איז געווען תענך און מגידו וכל בית שאן. כל בית שאן איז היינט דא די שטאט בית שאן. אשר אצל צרתנה, וואס איז לעבן צרתנה, מתחת ליזרעאל, אונטער יזרעאל, מבית שאן, און איז געווען, איין זייט איז געווען עד אבל מחולה, און די אנדערע זייט איז געווען עד מעבר ליקומם. אזוי האט מען צוטיילט אז יעדער איינער באקומען זיין חלק ווי ער האט געוועלטיגט. זאגט די הייליגע משלי ווייטער, כתובים, משלי ט', פסוק י ח. ולא ידע כי רפאים שם. ער טראכט נישט אריין כי רפאים שם אז דארטן, אויף דער וואס מען גייט דורך די תאוות, דארטן זענען די טויטע. וואס מיינט צו זאגן די טויטע? בעמקי שאול קרויי, אין די טיפעניש פון גיהנום זענען איר גערופענע. אין אנדערע ווערטער, די יצר הרע זאגט אים, קומטס אהער, און ער זאגט דיך, איך גיי דיך פארקויפן עפעס א גוטע זאך, א געשמאקע זאך, מים גנובים, ימתקו, וואס ער האט אויסגערעכנט נעכטן. אבער די אלע זאכן זענען טויט, מיינט דאס עס האט נישט קיין longevity, ס'איז געווען געשמאק פאר יעצט און ס'האט זיך געענדיגט, ס'איז טויט יעצט, ס'האט נישט קיין שום future. אבער די תורה איז פונקט פארקערט, ווען דו invest יעצט אין דעם, דאס בלייבט פאר אייביג שוין. מש, זאגט דער פסוק, קאפיטל י', ס'הייבט זיך אן די צווייטע חלק, דער אבן עזרא זאגט דאס הייסט דאך, דאס איז כאילו די צווייטע חלק פון משלי, ביז יעצט האט איז געווען די משלי למשלים וויאזוי די תורה רעדט און די יצר הרע רעדט, יעצט שלמה אליינס רעדט פון זיך, ער רעדט פון זיך אליינס, גייט ער געבן משלים יעצט פון אים. משלי שלמה. דאס זענען די משלים פון שלמה. בן חכם ישמח אב, א קלוגער זון ווייסט וויאזוי צו דערפרייען זיין זיין טאטן. זיין טאטע ווען ער זעט וויאזוי די זון זיצט צווישן חכמים, ווען ער זעט די זון זיצט און לערנט, באקומט ישמח אב, ער משמח זיין טאטן. ובן כסיל תגעש אמו, און ווען איינער וואס איז א נאר, ער גייט נאך די יצר הרע, תגעש אמו, וואס געשענט איז, ס'איז א טרויער פאר זיין מאמע. זאגט שוין די די מפרשים פארוואס עפעס דא זאגט ער ישמח אב און דא תגעש אמו, פשוט ווייל ס'איז פראקטיש, ווייל די די טאטע, איך מיין די גמרא זאגט עס, איך מיין רשי זאגט עס, רגע, רשי זאגט ישמח אב קען אויך מיינען די אייבערשטער, די אייבערשטער די טאטע אין הימל, און נאך א פשט איז אז די טאטע אליינס. נאר און דער זאגט רשי פארוואס די מאמע ווערט אנגערופן א בן כסיל, ווייל בן כסיל מיינט צו זאגן ער דרייט זיך שוין בית מדרש, ער זיצט אינדערהיים ער קאפעט, ער זיצט דארטן אפ און ער מאכט נאר אן צער פאר די מאמע, ווייל די מאמע זיצט א גאנצע צייט מיטן קינד און זאגט, נו ווען גייסטו שוין דאווענען, ווען גייסטו שוין לערנען, און מילא די מאמע שטערט עס, און א טאטע זיצט אין בית מדרש און הערט נחת ביי די PTA, דאס מיינט צו זאגן אז ווען מען הערט גוטע זאכן באקומט די טאטע די נחת פון דעם. פסוק ב' לא יועילו אוצרות רשע, ס'וועט נישט העלפן קיין אוצרות וואס וועט אנגעזאמלט ווערן מיט רשעות. קענסט אנזאמלען אלע געלטער מיט רשעות ס'איז גארנישט ווערט בלייבסט נישט איבער מיט דעם. וצדקה אבער תציל ממוות, און דא קומט די ווארט צדקה תציל ממוות, אז דו'סט געבן צדקה עסטו געראטעוועט ווערן פון א זיכערע טויט, און אזוי ווי צום געזען טאקע די היינטיגע sponsor, ס'איז טאקע געראטעוועט געווארן פון א זיכערע טויט, וואס האט געגעבן היינט צדקה, און וואס ער געבט צדקה מיט דעם יעדע צייט, צדקה קען מען געבן אפאר מיני וועגן, ס'דא צדקה די פשוט פשט אז מ'נעמט געלט און מ'געבט פאר א צווייטן, נאכדעם דא צדקה, מען נעמט פון די ווערטער, מען זאגט א גוט ווארט פאר א צווייטן. נאכדעם דא צדקה, מען נעמט צייט, time is money, מען נעמט די צייט און מען געבט עס אוועק פאר גוטע זאכן, מען געבט עס אוועק פאר א צווייטן, מען געבט עס אוועק פאר תורה, ס'איז צדקה. דאס איז, כ'קען, איך מיין ס'איז אמת. צדקה תציל ממוות. לא ירעב, אה, זאגט די. איך מיין אויך די אבן עזרא זאגט דאס, לא ירעב השם נפש, וויבאלד טאקע מען געבט אוועק אלעס און וועגן דעם ראטעוועט מען פון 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 א זיכערע טויט, איז לא ירעב השם נפש צדיק, דער אייבערשטער וועט נישט אויסהונגערן, עס מיינען וועט עסטו וועלן מיינען אז איך האב אוועק געגעבן אלע מיין געלטער איך בלייבן ארעם יעצט, די ניין האב נישט מורא עס נישט בלייבן עס נישט ווערן הונגעריג פאר די צדיק זאגט ער, אבער ואהבת רשעים יעלף, דער רשע וויפיל ער האט נאר collect ן האט נישט געבן ער האט זיך אנהאלטן הענט אזוי, אבער ס'עט עט נאר פארלירן פון דעם, ס'פארשטויסט אים, ס'וועט אים פארשטויסן. אזוי ווי דו זעגסט די נעקסטע פסוק, רש עט ווערן ארעם עושה כף רמיה, דער וואס עט, עס קומט ארויס פון א פאלשע וואג, כף רמיה א פאלשע וואג, ויד חריצים תעשיר, און די האנט פון די פלייסיגע וואס נארן נישט אפ, זי ווערט רייך, זאגט שוין אויף דעם די ספרים בזעת אפיך תאכל לחם, אז דו ארבעסט שווער, עסטו מיט דעם עסטו מאכן, עסטו ווערן א עושר. די גרא זאגט אז דא איז דא מרומז צוויי זאכן, כף, כף איז א פארמאכטע פעסטקייט, איך געב נישט קיין געלט, ער מאכט צו, דער איז א רשע בערן ארעמאן, ויד, ער עפנט אויף די האנט צו קענען געבן, דער תעשיר וועט רייך ווערן. יא, לאמיר טאקע יעצט, מען רעדט וועגן רייכקייט, מען רעדט וועגן די אלע וואס האבן אריינגעגעבן, קודם כל נאכאמאל וויל איך זאגן אז די sale פאר די חק לישראל איז די סעט חודש גייט אן ביז זאת חנוכה ועד בכלל, מען קען עס אריינרופן, ס'דא א phone number בכלל דארטן? ס'דארף צו זיין א phone number, מ'קען אריין call ן די חק שיעור טעלעפאן number צו געוואר ווערן וועגן דעם אז ס'איז דא א sale, זייער א גוטע sale פאר דעם, וואס איז גייט אראפ א ריזיגע חלק פון פראצענט פון די וויפיל ס'קאסט, אבער. נאך די מחוץ פון דעם איז געווינט מען יעדן טאג פון אונזערע טייערע צוהערער ווער עס קומט ווער עס call ט אריין ווער עס שיקט אריין א בילד אדער וואס קען געווינען א א חק א free חק, ס'איז שוין דא געווען צוויי געווינערס זיי האבן זיך אזוי געפרייט, איינער פון די האט מיך געזאגט אז ממש יעדן טאג איז ער busy צו זוכן וויאזוי ער קען מיטהאלטן, און ער האט מתפלל געווען ממש אז ער זאל קענען זיין דער געווינער, און אזוי ווי ער האט מתפלל געווען זעט ער נישט מער נישט ווייניגער ער איז געווען דער געווינער. so עטס קענטס אלע מתפלל זיין ווייל מ'גייט יעצט ארויסשירן דעם דעם דאס. so מ'איז גרייט? ויהי ערב ויהי בוקר. די tap אריין. הערשי וואגשאל! Wow! הערשי וואגשאל האט אריינגעשיקט א שיינע זאך אויכעט, ניין? א שיינע בילד, א שיינע ווידיאו, וואס האסטו געשיקט? א ווידיאו אפשר. הערשי וואגשאל, א יעדער פרעגט וועלכע הערשי, ס'דא אסאך הערשי וואגשאלס מסתמא. דער וואס האט אריינגעשיקט. מיט מיט שם מודיע זיין, א געוואנען א set חק, מזל טוב, מזל טוב. ס'האבן אריינגערופן מענטשן, כ'זאג ענק, פון אנטווערפן, פון לאנדאן, פון ווין, פון ארץ ישראל, און פון מאנטריאל, פון טאהש, פון מאנטשעסטער, איבעראל, און כ'האב געזאגט פארן חק אז וואס טוסטו טאמער ערגעץ, זאגט ער דארט זיך נישט מיט איבעראל וועט עס אנקומען, טאקע דער וואס איז געווארן ארץ ישראל האט שוין געזאגט אז עס איז שוין דא גרייט פאר אים, מען גייט עס שוין deliver ן פאר אים אויך, כ'ווייס נישט אויף pick ן צו נישט, אבער על כל פנים, מען קען אויף pick ן א שיינעם חק, קוק אן די שיינע הערליכע beautiful, א גאנצע set אזוי גרויס, okay. לאמיר יעצט אריינגיין ווייטער אין משנה, היינטיגע משניות איז אין זבחים, פרק י', אכט משניות גיימיר לערנען יעצט, ס'איז נישט אזוי שווער ווי עס קוקט אויס, און ס'איז basically, אונז דארפן וויסן אייביג אז אין אידישקייט איז דא אלעס הלכות, יעדע זאך איז אויסגערעכנט, דאס איז די beauty פון אידישקייט איז אלעס איז אויסגערעכנט פונקטליך, למשל ווען ס'איז דא א טאץ פירות, וועלכע פרוכט זאל איך עסן קודם? א גוי קומט צו, וועלכע ער האט ליב די מערסטע עסט ער קודם. אבער א איד ווייסט אז ס'איז דא חשיבות אין די פרוכט, די זעלבע זאך איז אויב ס'איז דא הלכות וואס מ'דארף טון, ס'איז דא צוויי הלכות וואס מ'דארף טון, וועלכע נעם איך קודם? איז דא הלכות אין דעם. so די באוויסטע וואס יעדער ווייסט איז תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. פון ווי ווייסט מען עס? יעצט גיימער דאס לערנען. so יעצט גייט מען לערנען אבער דא רעדט מען וועגן קרבנות, דאס טייטש ס'איז דא צוויי מיני קרבנות וואס מ'דארף ברענגען, למשל א קרבן, די ערשטע זאך גייט ער ברענגען א קרבן תמיד אדער א קרבן מוסף, it's in the name, וועלכע ברענגט מען אייביג? די קרבן תמיד. מוסף איז מען מוסיף אויף דעם, איז מען מוסיף צו די, אבער די תמיד איז די standard, so וועלכע קומט קודם? די תמיד. אזוי גיימער זעהן די משנה איז גייט אויסרעכענען דא, אזוי זאגט די משנה א', כל התדיר מחבירו, יעדע זאך וואס איז שטענדיג פון זיין חבר, איז קודם את חבירו קומט עס נאך פאר זיין חבר. אזוי ווי אונז זאגן מיר תמידים כסדרם ומוספים כהלכתם, תמידים קודם למוספים, די תמידים קומען פאר די מוספים, טאמער האט מען א תמיד און א מוסף קומט מען קודם די תמיד. מוספי שבת, טאמער האט מען מוסף שבת און מוסף ראש חודש, ס'גייט אויסקומען די וואך שבת אזוי, ס'גייט זיין מוסף שבת און מוסף ראש חודש, ס'גייט זיין שבת ראש חודש, פאר די אלע וואס וועלן זיין מיט אונז אין בארא פארק וועלן מיטהאלטן טאקע, און איבעראל ווי מ'וועט זיין גייט מען זאגן די זעלבע מוסף, יא, אתה ירצת, אתה יצרת, יא, מ'זאל נישט פארגעסן, נישט ירצת, איך בעט ענק, טאמער צו מאכן די mistake, כאטשיג דאס דערמאנען זיך פון חק שיר, so מוספי שבת איז דארטן זאכער, ווען מ'ענדיגט צו זאגט מען ברוך, ברוך אתה ה' מקדש. יא, קודם מצוה, קודם זאגט מען שבת וראש חודש, יא? so מצוה שבת קודם, קודם געבט מען א מצוה שבת און נאכדעם די מצוה ראש חודש. טאמער האט מען ראש חודש און ראש השנה, מצוה ראש חודש קודם די מצוה ראש השנה, שנאמר, וואס איז שטייט אין פסוק, מבעד עולת הבוקר אשר עולת התמיד, תעשי את אלה. כאלה, דא קומט עס אריין. so, זאל מען זען, מ'ווארט עולת הבוקר, אשר עולת התמיד, דעמאלטס תעשי את אלה געבט מען עס נאכדעם. זאגט די משנה בית, וכל המקודש מחבירו, יעצט איז טאמער ס'דא זאכן וואס זענען הייליגער ווי די אנדערע, דאס הייסט, למשל זאכן וואס מ'גיסט בלוט, האט א הייליגער זאך וואס מ'גיסט נישט קיין בלוט. זאכן וואס מ'ברענגט אויפן מזבח איז הייליגער ווי זאכן וואס מ'ברענגט נישט אויפן מזבח. so וכל המקודש מחבירו, קודם איז חבירו קומט פארן חבר. למשל דם חטאת, קודם די דם עולה, די דם חטאת קומט פאר דם עולה, מפני שהוא מרצה, ווייל ער איז מרצה, די דם אליינס איז מרצה ווען מ'גיסט עס. אברי עולה, קודם לאמירי חטאת. די אברי עולה קומט פאר אמירה פון חטאת, מפני שהיא כלה לאשם ווייל מ'פארברענט עס אינגאנצן צום פייער. חטאת קודמת לאשם, א חטאת קומט פארן אשם, מפני שדמה, ווייל איר בלוט ניתן על ארבע קרנות גייט מען אויף אלע פיר corners, ועל היסוד. איי די אשם אויכעט, אבער די so די איז ס'איז דא איינס א שטערקערע קו, ווייל ביי אשם טרעפט מען נישט די שפיכת שיריים, די איבעריגע אויפן יסוד, ועל היסוד. אשם קודם לתודה, ולאיל נזיר. די אשם קומט פאר א תודה, א קרבן תודה, און א קרבן איל נזיר, מפני שהוא קדשי קדשים. התודה והאיל נזיר, קודמין לשלמים, מפני שהם נאכלים ליום אחד וטעונים לחם. ווייל דאס דארף מען עסן אין איין טאג, און מען דארף האבן ברויט. שלמים קודם לבכור, מפני שטעונים מתן הרבה, וסמיכה, ונסכים, וטינופת חזה ושוק, קומט אויס אז יעדע זאך וואס איז הייליג דארף מען קודם עסן. יעצט גייט די נעקסטע משנה גייט זיין אזוי. הבכור, משנה ג', הבכור קודם למעשר, די קרבן בכור עסט מען פארן מעשר, מפני שקדושתו מרחם, ווייל א בכור איז שוין הייליג פון ווען די סעקונדע ווען ער ווערט געבוירן, מעשר ווערט נאר הייליג ווען מען מעשר'ט עס. ונאכל לכהנים, זאגט אסאך מאל צדיקים איז קדוש מרחם, זיי געווען הייליג פון אנהייב אן. נאר צדיקים זענען זענען געווען, זיי האבן דורכגעגאנגען זייערע ups און downs, ווילאנג זיי זענען געווארן א צדיק, ס'איז צוויי מער צדיקים. so דאס איז קדושתם מרחם. ונאכל לכהנים, און זיי, און ונאכל לכהנים, און זיי ווערן געגעסן פון די כהנים. המעשר קודם לעופות, ס'איז דא קרבנות פון עופות, די מעשר קומט פאר עופות, פארוואס? מפני שהוא זבח. ווייל מ'שעכט זיי, ויש בו קדשי קדשים, דמו ואביריו. משנה ד', העופות, עס קומט די קרבן עופות קודמת למנחות, ווייל מנחות איז נאר געמאכט פון מעהל, אבער עופות איז דא בלוט, מפני שהם מיני דמים, זיי האבן בלוט. מנחת חוטא, קודמת למנחת נדבה, א מנחה פון א חוטא איז פאר א מנחה נדבה, מפני שבא על חטא, וואס קומט אפ צו פארצייען א חטא. חטאת העוף, קודמת לעולת העוף, וכן בהקדשה. משנה ה', כל החטאות שבתורה, אלע חטאות אין די תורה, קודמות להאשמות, זענען פאר די אשם, חוץ מאשם המצורע, מפני שבא לידי הכשר, ווייל דאס וואס געשענט איז אז ס'קומט צו צו כשר'ן, יא, ס'קומט צו basically מאכן כשר. כל האשמות שבתורה באין בני שתיים דארף זיין 2 יאר אלט, ובאין בכסף שקלים, 2 שקלים, חוץ מאשם נזיר, ואשם מצורע שהם באין בני שנתם, עס קומען נאר 1 יאר אלטיגע ואינם באין בכסף שקלים. משנה ו', כשם שהם קודם בהקרבתן אזוי ווי ס'איז די ערשטע אין מקריב זיין, כך הם קודמים באכילתם. דארף מען אויך זעהן וועלכע מען עסט אויף קודם. שלמים של אמש, טאמער ס'איז א שלמים פון נעכטן, און ער האט די expiration אזוי ווי א מילך ווייסט מען אונז, און דו זעהסט צוויי מילך באטלעך, איינס expired נעקסטע וואך און איינס expired אין 4 וואכן ארום, עפן קודם די וואס expired נעקסטע וואך. פארוואס? ווייל דאס עפענען קודם יענע, עט דאס בלייבן חוזק און דאס קען מארגן איז עס שוין אוועקגעווארפן. so איז די זעלבע זאך אויך דא, ס'איז דא די קרבנות האבן געהאט expirations, יעדע קרבן האט געהאט זיין צייט, איינער געווען איין טאג, איינער געווען 2 טעג, איינער געווען א טאג מיט א נאכט. שלמים של אמש, שלמים של יום, של אמש קודם. שלמים של אמש, די שלמים פון נעכטן וחטאת ואשם של היום, שלמים של אמש קודם. דברי ר' מאיר זאגט, ר' מאיר חכמים, החטאת קודמת מפני שהיא קדשי קדשים, מ'דארף אויך קוקן אויף דעם ווען ס'איז קדשי קדשים. משנה ז', ובכולם, און זיי אלע, הכהנים רשאים לשנות באכילתן. יעדער קען משנה זיין, וואס שטייט לכל מאכל, מ'קען עס עסן אויף אלע מיני אופן. לאכלן צלויים, וואס איז עסן געבראטן, שליקים, שטארק אפגעקאכט און מבושלים, געהעריג אפגעקאכט, ולתת לתוכן טבלי חולין, קענסט אריינלייגן spices פון חולין, וטבלי תרומה, אדער spices פון תרומה, דברי רבי שמעון ז ל רבי שמעון, רבי מאיר אומר, לא יתן לתוכן טבלי תרומה, שלא יביא את התרומה לידי פסול, מ'זאל וואטשן ווען מ'לייגט אריין די טבל, אז מ'זאל עס נאר ווער עס מעג עס עסן. זאגט די משנה ח', אמר רבי שמעון, אם ראית שמן, אויב דו זעסט oil שמתחלק בעזרה וואס עס ווערט אויסגעטיילט אין עזרה, אזעלכע חי רויטל, אין אתה צריך לשאול מאי, דארפסט נישט פרעגן וואס דאס איז, אלא מותר רקיקי מנחת ישראל, נאר דאס איז מסתמא די איבערגעבליבענע oil פון די מנחות וואס די אידן האבן געברענגט פון א מנחת ישראל, ולוג שמן של מצורע, און די איבערגעבליבענע oil פון א לוג שמן, א קווארטל oil פון א מצורע, פון די מנחות. אם ראית שמן שנתן על גבי האשם, אויב האסט געזען oil וואס מ'האט ארויפגעלייגט אויף די פייערן פון מזבח, אין אתה צריך לשאול מאי, דארפסט נישט פרעגן וואס דאס איז, אלא מסתמא איז עס מותר רקיקי מנחת כהנים, און מנחת כהן המשיח, איז איבערגעבליבען oil פון די וואס מען ברענגט שאין מתנדבין שמן, ווייל מען קען נישט אריינברענגען פאר א נדבה סתם אזוי oil אליינס, מוז זיין אז עס איז שיריים. רב טרפון אומר, רב טרפון זאגט יא, מתנדבין שמן מען קען יא מנדב זיין oil. און די oil וואס ווערט פארברענט אין מזבח איז א כהן מנדב געוועזן. זאגט די גמרא, זבחים פ ח עמוד א', אמר רבי עיניני בר ששון, האט רבי עיניני בר ששון געזאגט, למה נסמכו פרשת קרבנות לפרשת בגדי כהונה? דאס הייסט ביי פרשת קרבנות איז צו את אהרן, זאת תורת העולה, און נאכדעם פרשת בגדי כהונה איז קח את אהרן ואת הבגדים. לומר לך אז ס'איז דא א סיבה פארוואס ס'איז איינס לעבן צווייטן, צו פארציילן אז ביידע האט served א זעלבע purpose. מה קרבנות מכפרים, אזוי ווי די קרבנות ווייסט מען אונז ברענגט מען צו מכפר זיין, אף בגדי כהונה, די בגדי כהונה אליינס האבן געהאט א כח מכפרים, זיי האבן מכפר געווען. וועלכע, וואס הייסט, וויאזוי האבן די בגדים מכפר געוועזן? גייט יעצט די גמרא פארציילן ווי יעדע קלייד וואס די כהן האט אנגעהאט האט געהאט א reason פאר וואס האט מתקן געווען, עס האט געארבעט אויף אנדערע זאכן. און דאס זאגט מען היינט אז די רבי'שע בגדים וואס מען האט, כ'ווייס נישט אויב אלע רבי'ס ווייסן אפילו וועגן דעם, אבער עס איז געווען א סיבה וואס די תלמידים בבית שמאי האבן אנגעהאט, די וועג ווי זיי האבן אנגעהאט די גארטל, די וועג ווי זיי האבן אנגעהאט די בעקעטשע מיט די סטראקעס, מיט די מיט די הוט, מיט די עטרה, מיט די רינקן עטרה, אלעס האבן זיי געהאט ענינים דערביי. היינט איז שוין געווארן א קאסטיום און מען טוט עס אזוי אן ווייל די טאטע האט זיי אנגעטון, אבער זיי די צדיקים האבן געהאט אלעס ענינים אין יעדע בגד וואס זיי האבן אנגעטון, און אזוי ווי די כהן האט געהאט, מען קען זען די כהן, די כתונת האט מכפר געווען על שפיכות דמים, שנאמר וואס ס'שטייט אין תורה, ווי שטייט עס אין תורה? יעצט האט מען געלערנט אין די פרשה, וישחטו שעיר עזים האבן געשחטן א שעיר עזים, ויטבלו, און זיי האבן איינגעטונקען את כתונת בדם, פאר פאר יעקב אבינו צו ווייזן אז חיה רעה אכלתהו, אבער ויטבלו קען אויך טייטשן מכפר זיין, ויטבלו רמז היא לעשות שכפורת שכפרת שפיכות דמים בכתונת, so האט מען שוין, עס איז א כפרה. מכנסיים, די הויזן, מכפר נאך גילוי עריות, שנאמר ואעשה עליהם מכנסי בד לכסות בשר ערווה. מצנפת איז היטל, יא, די היטל, אין איטאליעניש א היטל רופט מען cappella, א קאפעלע. די קאפל, מכפרת על גסי הרוח ובעלי גאות, מנין, די מהרש"א זאגט אז א היטל איז א סגולה טאקע ליראת שמים, וועגן דעם האט מען אנגעטון קאפלעך, קאפל שטייט נישט אין תורה ערגעץ מען זאל אנטון א קאפל. נישטא קיין הלכה אז מ'דארף אנטון א קאפל. א קאפל איז pure דא כדי אונז צו געבן יראת שמים מ'זאל וויסן וואס איז העכער פון אונז. און ס'איז געווארן אזוי איינגעפירט שוין אז אז א קאפל, יעדע איד גייט א קאפל. מ'זאגט אז ס'איז נישט ממש אזוי, מ'זעט אסאך מאל אידן נעבעך אן א קאפלעך. מ'זאגן אז נישט יעדע איד וואס גייט אן א, נישט יעדע וואס גייט אן א קאפל איז א גוי, אבער יעדער וואס טוט זיך אויס די קאפ, וויאזוי? כ'דענק שוין נישט וויאזוי גייט עס. נישט יעדער שיי, יעדער שיי, כ'דענק שוין נישט, עפעס דא עפעס א ווארט פון דעם וואס כ'דענק אמאל, וואס איך דענק נישט, וואס איך דענק האסט מיר געזאגט. אמר רבי חנינא, חנינא האט געזאגט, יבא דבר שבגובה, ויכפר על הגובה, די הויך וואס קומט ארויף פון קאפל, איז מכפר אויף אלעס וואס מ'האלט זיך גאווה'דיג. מ'זאל געדענקען אז דו ביסט נישט דער גרעסטער, דא איז דא איינס העכער ווי דיך. וועגן דעם טאקע די קאפלעך אמאל פלעגן האבן א קנעפל דא אויבן, און ס'איז געווען זעקס slices, יא, אז ס'איז געווען צו מרמז זיין די פיר עקן פון די וועלט, די אויבן און די אונטן, אז ארום די גאנצע וועלט איז דא א קנעפל אויבן, ס'איז דא איינער העכער ווי אונז. שפעטער די די קנעפלעך זענען ארויסגעקומען איז געווען זייער dangerous, די FDAC האט עס געוואלט אסר'ן, ווייל מ'פלעגט קלאפן און די קינדער, די מרבית זיך, די רבי זיך חדר, קום אהער, האט אריינגעהאקט אין קאפ. און ס'איז געווען אזעלכע קינדער וואס האבן אייביג געכאפט, און טאקע אלע קינדער וואס זענען נאך פון יענע יארן האבן א bald spot דא אויבן, פון דעם פון דעם קנעפעלע. ס'איז געווען איין יונגל וואס פלעגט אראפנעמען די קנעפל, ס'איז געווען א טאמטעק outside, ס'איז ארויסגעלאזט, ס'איז געבליבן אזא אנטענע אין די הייך, און דער רבי פלעגט זאגן קום אהער, געבן א פליי, ער האט אויפגעהויבן די הענט מיטן קאפל אינאיינעם, וואסערע מכות דער האט געכאפט, דאס האט מען מבטל געווען, כיוון שקלקלו הקאפלעך את האנטענע, התקינו האט מתקן געווען מ'זאל עס מאכן גלאט, און מ'האט אראפגענומען דאס קנעפל און ס'איז געבליבן אזוי, אבער די זעקס slices זענען נאך געבליבן, און ס'איז דא וואס האבן פיר slices צו מרמז זיין די פיר עקן פון די פיר זייטן פון די וועלט, אדער די יוד קיי וואו קיי, די אדנער, קענסט לייגן קענסט צולייגן וויאזוי דו ווילסט עס, אבער די עיקר צו דערמאנען אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, עפעס העכער ווי אונז. אבני, דאס גארטל, איז מכפר על הרהור הלב, היכא דאיתיה. ווי האלט מען אונז דא? אבנית, מכפר על הרהור הלב, היכא דאיתיה, ווי דער כהן גדול האט זיך ארומגעהאלטן די גארטל אזוי לעבן די עלנבויגן וואס איז קעגן די הארץ, במילא. חושן מכפר על הדינים. די חושן איז מכפר אויף די דינים שנאמר ועשית חושן משפט, פון דא קומט די ווארט חושן משפט. פון פסוק דארט אין שמות. אפוד מכפר על עבודת כוכבים שנאמר אין אפוד ותרפים. תרפים האבן מיר שוין געלערנט דעמאלטס געדענקסט אין פרשת אז רחל האט גע'גנב'עט די תרפים, זיי זענען געווען עבודה זרות. מעיל, מעיל איז נישט קיין רעגן coat, מעיל איז די מעיל פונעם כהן, איז מכפר על לשון הרע, מנין? אמר רבי חנינא האט רבי חנינא געזאגט יבוא דבר שבקול, זאל זיין קומען די זאך וואס די ווייל מעיל האט געהאט אזעלכע גלעקלעך אונטן ווי מען געוואקט מען גייט טינגעלינגעלינגעלינגעלינגעלינג, זאל קומען די דבר שבקול ויכפר על כל הרע, וואס איז די קול הרע? ווען איינער רעדט לשון הרע איז נישט נאר אז די קול, נאר ער די קול ס' travel ט ווייטער אזוי ווי א קול sound travels, זעלבע זאך לשון הרע travel ט ווייטער און ווייטער און ווייטער, so קומט די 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 מעיל צו מכפר די קול הרע. וציץ. דער ציץ איז מכפר על עזות פנים, בציץ כתיב והיה על מצח אהרן, און בעזות פנים כתיב ומצח אשה זונה היה לך, זעט מען די מצח מצח אז ס'איז א רמז אז די ציץ איז מכפר אויף עזות פנים. פרעגט די גמרא איינער, ס'איז דאך נישט אזוי, ואמר רבי יהושע בן לוי, רבי יהושע בן לוי האט דאך געזאגט, שני דברים לא מצינו להם כפרה בקרבנות, ס'איז דא צוויי זאכן וואס מ'טרעפט נישט א כפרה דורך קרבנות, און מצינו לכפרה במקום אחר, אבער מ'טרעפט אבער יא א כפרה דורך א אנדערע זאך, וואס זענען זיי? ואלו הן, דאס זענען זיי. שפיכת דמים, בלשון הרע. שפיכת דמים איז דא א כפרה מעגלה ערופה, און מ'האט געברענגט א עגלה ערופה, האט מען מכפר געווען שפיכת דמים, ולשון הרע מקטורת, מ'האט געברענגט קטורת, דתנא רבי חנניה, צום געלערנט רבי חנניה געזאגט, מנין, פון ווי ווייס איך לקטורת שמכפרת, אז די קטורת איז מכפר אויף לשון הרע, שנאמר, ויתן את הקטורת וכפר על העם, אז אהרן האט געגעבן די קטורת אויף די פייער און מכפר געווען אויף די פאלק, וואס דאס איז געווען די מחלוקת פון קורח דעמאלטס, וואס איז געווען די חטא פון לשון הרע. ותנא דבי רבי ישמעאל, האט מען געלערנט ביי רבי ישמעאל על מה קטורת מכפרת, אויף וואס איז די קטורת מכפר געווען? על לשון הרע. יבא דבר שבחשאי, זאל זיין די קטורת וואס מען איז מקטיר שטיל באהאלטענערהייט, דארטן ווי קיינער טאר נישט דארט זיין, מען גייט אריין בקודש בפנים, ויכפר, און זאל מכפר זיין על מעשה חשאי, אויף די זינד פון לשון הרע, וואס אויך ווערט גערעדט שטילערהייט, מען גייט אזא מורמל אריין אין יענעם אין די אויערן. איז דאך שווער, קשיא לשון הרע על לשון הרע, קשיא שפיכת דמים על שפיכת דמים, וואס זאגסטו מיר דא אז מ'האט געלערנט די מעיל פון די כהן גדול איז מכפר דערויף, און דא לערנט מען אז די קטורת איז מכפר געווען, די זעלבע זאך איז די זעלבע קשיא מיט די כתונת וואס די בגדי כהונה מכפר געווען אויף שפיכת דמים, און דא לערנט מען אז עגלה ערופה איז מכפר געווען שפיכת דמים, ענטפערט די גמרא, ס'איז דא צוויי מיני שפיכת דמים, שפיכת דמים אשפיכת דמים לא קשיא, ס'איז נישט שווער, הא דידיה מאן קטליה, מ'ווייסט ווער ס'איז געהארגעט. און דאמאלטס איז די כתונת מכפר, און הא, דא וואס מ'האט געלערנט וועגן עגלה ערופה, דלא ידיע מאן קטלה האט מען געטראפן א מענטש טויט, מ'ווייסט אבער נישט ווער עס איז געהארגעט, אויף דעם איז מען מכפר, נישט אויף דעם מענטש וואס איז געהארגעט, ווייל טאמער דער מענטש וואס מ'טרעפט מען, דארף מען אים באשטראפן געהעריג, אבער פאר די פאר די זינד לא דיינו לשפכו את הדם הזה, אז די מענטשן ארום האבן. פרעגט די גמרא, אי דידיע מאן קטליה, אויב מען ווייסט ווער איז די מענטש געהארגעט בר קטלא איז דאך א רוצח, וואס דארף די ציבור א כפרה? דא רעדט זיך במזיד, די רוצח האט די מענטש געהארגעט במזיד ולא אסרו ביה, אבער מען האט אים נישט מסר' געווען, קומט זיך אים נישט קיין מיתה, וועגן דעם דארף די ציבור א כפרה. ולשון הרע, לשון הרע נמי לא קשיא, דאס אז אז דו האסט געזאגט אז אז דאס לשון הרע ווערט מכופר דורך דעם אדער דעם, איז אויך נישט שווער הא בצנעה, דאס איז לשון הרע וואס מ'האט גערעדט שטילערהייט באהאלטן, אויף דעם איז די קטורת מכפר, הא בפרהסיא, דאס לשון הרע וואס מ'רעדט בפרהסיא, אויף דעם האט די מעיל וואס געמאכט די noise, די קול, און די כהן גדול געגאנגען, האט עס מכפר געווען אויף דעם. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, פרשת מקץ, ריש א' עמוד ב'. זעהן מיר, האבן מיר שוין אויס, מיר שוין געלערנט דאס, די גרויסקייט פון יוסף, וואס כאטשיג ער האט געהאט אזויפיל צער פון זיינע ברודערס, האט ער זיך נישט נוקם געווען, נאר פארקערט, ער האט געטון נאר גוטס, ער האט אנגעפילט פאר זיי בור פול מיט תבואה, ער האט זיי נאך צוריק געגעבן די געלט, און אלע זאכן. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש אזוי, רב אבא, רב אבא איז געווען א תלמיד פון רבי שמעון בן יוחאי, הוה יתיב אתרא דאבבא דלוד, ער האט געזיצן ביים טויער פון די פון די פון די שטאט פון לוד, לוד, היינט ווען מען קומט אן ארץ ישראל קומט מען אן אין א שטאט וואס הייסט לוד, ער האט געזיצן ביים טויער דארט, ער האט געזיצן ביי די airport, רב אבא געזיצן דארטן, קען זיין געזיצן דארטן ווי די airport איז היינט, איך ווייס נישט. ס'קען זיין געווען שטעט דארטן אמאל, האט זיך שוין אלעס אזויפיל געטוישט. חמא האט ער געזען חד בר נש, געווען איין מענטש, דהוה אתי, וואס איז געקומען, ויתיב בחד קלתא דתלא דארעא. ס'איז געווען אזעלכע cliffs, וואס האט געהאט אזעלכע שטיינער האבן זיך ארויסגעשטעקט פון די cliffs, און ער האט זיך אראפגעזעצט דארטן meditate ן, זיך אראפגעזעצט דארטן, אזוי ווי מ'זאגט, נפלאות הבורא, זיך אראפגעזעצט דארטן עסן זיין סענדוויטש. ער זעצט זיך אראפ ביים די בארג קומט ארויס אזעלכע שטיקער, ער זיצט אויפן בארג, און רבי אבא באטראכט אים, והוה להי מאורחא, ער איז געווען זייער מיד פונעם וועג, ויתיב, ער האט זיך אראפגעזעצט, ונהם תמן, ער האט געשלאפן דארטן, ער האט זיך געפילט זייער comfortable דארטן, אדהכי, אזוי ווי ער שלאפט דא, אזוי אינמיטן, between, חמא האט ער געזען חד חיויא, א שלאנג, א ערנסטע שלאנג, דהוה אתי לגביה וואס קומט אן ממש לעבן אים, אבער אזוי ווי ער איז אנגעקומען די שלאנג און די שלאנג האט אים געוואלט בייסן, נפק כוסטפא דגרדנא, איז ארויסגעקומען א אנדערע חיה, אדער די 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 ביאור אזוי ער זאגט אז ס'איז רעדט פון א פלאם פייער, אדער א שטיקל האלץ, אבער איך האב עס געזען אז ס'איז א אז ס'איז געווען א א אנדערע חיה, א אנדערע חיה, וקטל ליה לחיויא און ס'האט געהארגעט דעם שלאנג, און דער מענטש האט אפילו נישט געזען. מענטשן ווייסן מיר נישט, אונז האבן נישט קיין אהנונג וויפיל ניסים געשעען פאר אונז, ווען אונז זעען מיר אפילו נישט. איך האב עס אמאל געזען, איך בין אמאל געפארן. אין בארא פארק, איך האב געזען ווי איינער קוקט אזוי, ער קוקט אזוי, ער באטראכט איינעם, און ער walk ט אריבער די גאס, און ס'קומט צו רייסן א קאר, און די קאר האט נישט געזען דעם מענטש, און זיי קומען צו פליען, דער מענטש האט דורכגע walk ט, דער מענטש האט נישט געזען, ער איז דורכגעפלויגן אזוי, אזוי נאנט איז געווען, דער מענטש האט דאך אלץ נישט באמערקט, ער איז דורכגעפלויגן, איך האב געזען ביידע מעשות, און איך האב געזען אז סיי ער און סיי ער האבן נישט באמערקט וואס דא איז געשען. און איך האב געטראכט צו מיך, wow, וויפיל זאכן געשען צו אונז וואס אונז זעען מיר אפילו נישט, און ס'איז אלעס די זכותים פון די גוטע מעשים וואס אונז טוען מיר, אזוי ווי מיר זעען יעצט ווייטער. און ער האט געזען, וקטליה לחויא אז דער חיה הרג'עט דעם שלאנג, כד אתער ההוא בר נש, ווען דער מענטש האט זיך אויפגעוועקט, חמא האט ער געזען ההוא חויא לקבליה דהוה מית, ער האט געזען ווי א שלאנג לעבן אים וואס איז טויט, אתדכף ההוא בר נש, האט ער זיך אויפגעשטעלט, און איז אוועק גע walk ט, אזוי ווי ער walk ט אוועק, ונפל ההוא קלתא לעומקא דתחותיה, די cliff, די שטיקל איז אראפגעטראסקעט אראפ די cliff, all the way down, ווען ער וואלט געבליבן זיצן אדער שלאפן דארטן, וואלט ער מיטגעפאלן און ער וואלט זיכער געשטארבן. ואשתזיב. און ער איז געראטעוועט געווארן, דורך דעם וואס ער איז אראפגע walk ט א סעקונדע פארדעם, איז ער געראטעוועט געווארן. אתא רבי אבא לגביה. רבי אבא איז צוגעגאנגען צו אים, ער האט זיך שוין נישט געקענט איינהאלטן, ער האט געזען א זאך, צוויי זאכן איינס נאכן צווייטן, אמר ליה האט ער געזאגט, אימא לי, מאן, אמר ליה, אימא לי, זאג מיר נאר, מאן עובדך, וואס איז דיין באשעפטיגונג, וואס טוסטו, וואס זענען דיינע מעשים, פארצייל מיר וואס דו טוסט. פארפרעגט אים, וואס הייסט, וואס, וואס, וואס מישט דיך, וואס, ווער ביסטו? זאגט ער, דהא קא, דהא קודשא בריך הוא רחיש לך אלין תרי ניסין, איך וויל דיר פארציילן, דו האסט געהאט צוויי ניסים יעצט וואס איך האב באמערקט, און דער אייבערשטער האט געמאכט צוויי ניסים פאר דיך, וואס איז פארגעקומען דא? דרחש ל אין תרי ניסן לאו אינן למגהנא, ס'איז נישט פון אומזיסט, אזוי ווי די גמרא זאגט, קודשא בריך הוא לא עביד ניסא למגנא, א מענטש טוט, די אייבערשטער טוט נישט קיין ניסים אומזיסטערהייט, ס'מוז זיין א reason פאר דעם, איז אפשר קענסטו מיר פארציילן אביסל מער וועגן דיך? אמר ליה בר נש האט אים יענער מענטש געזאגט, כל ימי אז דו ווילסט יא וויסן, אלע מיינע טעג לא אשלים לי בר נש בישא בעלמא, איז האב איך נאכנישט געטון אזא זאך אז א מענטש זאל מיך טון עפעס שלעכטס, דלא אתפייסנא בהדיה אז איך זאל אים איבערבעטן, און מחילנא ליה איך זאל אים מוחל זיין. איך carry נישט קיין grudges. א מענטש טשעפעט מיך, אנשטאט ער זאל מיך איבערבעטן, בעט איך אים איבער, און איך clear איך clear די air. איך האב נישט קיין grudges מיט קיינעם. ס'דא אסאך מאל מענטשן זענען אנגעווייטאגט יארן לאנג אויף יענעם, ער רעדט נישט צו אים, ברוגז אויף אים. איז ער זאגט איך גיי איך האב נישט נאר דאס זאגט ער וסי נאך מער אי לא יכילנא לאתפייסן בהדיה אויב האב איך נאך נישט געהאט קיין chance איך האב נישט געטראפן צו וואס און איך האב מיך נישט געקענט איבערבעטן לא סליקנא לערסא גיי איך נישט אריין אין בעט אריין עד דמחילנא ליה ווילאנג איך בין אים מוחל און נישט נאר פאר אים לכל אינון דמצערי לי און די אלע וואס האבן זיך מצער געווען היינט זאגט מען שטא א קאפ אז דא א תפילה פאר דעם, רבונו של עולם הריני מוחל לכל מי שהכעיס והקניט אותי, דאס האט ער געזאגט איך האב מיר יעדן איינעם בעט איך איבער, איך בין מוחל יעדן איינעם. ולא חשינא כל יום לההוא בישא דאשם לי, און א גאנצן טאג בין איך נישט חושש אויף די שלעכטס וואס ער האט געטון פאר מיך, ולאו די לי דא, און ס'איז נישט גענוג דאס, אלא דמההוא יומא ולהלאה, נאר פון יענע טאג און ווייטער, אשתדלנא למעבד עמהון טבא, פראביר איך נאר צו טון גוטס מיט יענעם. אזוי ווי רבי אבא האט דאס געהערט, בכה רבי אבא ואמר, האט רבי אבא זיך צעוויינט און האט געזאגט, יתיר עובדיה דידן מיוסף, דאס וואס דיינע מעשים וואס דו טוסט, איז נאך א שטערקערע זאך ווי וואס האבן געלערנט פון יוסף. די יוסף הוה אויך ודאי. יוסף זיינע ברידערס האבן אים אסאך, וואס האבן, ווי מ'זאגט, זיי האבן אים וויי געטון גענוג, און מיט דעם אלעם, ודאי והוה ליה לרחמי עליה, און ער האט זיך ער האט זיך מרחם געווען אויף זיי, אפילו וואס ער האט געטון פאר זיי, אבל מה דעבד דא יתיר הוא מיוסף, אבער וואס ער האט געטון נאך גרעסער פון יוסף, ווייל ער האט זיך, ער האט אים איבערגעבעטן, און ער האט זיך, און ער, כאטשיג מ'האט אים געטון שלעכטס איז ער געגאנגען און האט אים איבערגעבעטן. ער האט מוחל געווען פרעמדע מענטשן אויכעט. יוסף איז געווען זיינע ברודערס, במילא מאכט sense א ברודער בלוט ער נישט קיין וואסער, so האט ער האט ער זיי איבערגעבעטן, ווייל family איז family after all. אבער דא רעדט מען פון א פרעמדע מענטש וואס האט דיך וויי געטון, און דאך לויפט ער אים נאך און ער בעט אים איבער, פשש, מורא'דיג. די קודשא, במילא יאות איז זייער ראוי טאקע די קודשא בריך הוא ירחיש ליה ניסא על ניסא, אז די אייבערשטער האט געמאכט איין נס און נאך א נס. פתח ואמר, האט ער אנגעהויבן צו זאגן אזוי, כתיב שטייט אין משלי אזוי, הולך בתום ילך בטח ומעקש דרכיו יוודע, גייט ער עס פארטייטשן, הולך בתום. וואס מיינט בתוים? יעקב איש תם, יושב אהלים וואס זיצט און לערנט, דהאי בר נש דאזיל באורחין דאורייתא, דאס רעדט מען פון איינער וואס גייט אין די וועג פון די תורה, ילך בטח ער קען גיין פארזיכערט, אז וואס דלא יכלי נזקא לעלמא לבאשא ליה, אז מען טוט וואס די תורה הייסט, און מען קריגט זיך נישט, און מען האט נישט קיין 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 grudges אויף קיינעם, מען גייט אין די דרך התורה, וואס געשענט איז אז די מזיקים זענען נישט שולט, אזוי ווי מען האט געזען טאקע אונזער תלמיד ישיבה, איז געגאנגען בדרך התורה, און כאטש ער האט געהאט א accident, איז ער נישט געווארן ניזוק, ער איז ארויסגעקומען גאנץ ברוך השם. און מעקש דרכיו יוודע, פרעגט ער מאן יוודע? זאגט ער דא איז מאן דאסתמא אורחא דקשוט ובעי גברא דחבירא, דאס איז איינער וואס דרייט זיך אוועק, ער גייט אוועק פונעם אמת'דיגן דרך, און ער וויל נאר נוקם זיין מיט זיינע מענטשן וואס האבן אים געטון שלעכטס, און ער גייט אים נישט אן אויף דעם וואס עס שטייט לא תקום ולא תטור. פרעגט ער וואס הייסט יוודע? מאי היא יוודע? זאגט ער ישתמודע איהו בעינין דכל מרא דדינא, מען דערקענט זיין פנים אויף יעדן, יעדע בעל דין קענען די פנים, ס'טייטש אויך די דינים, די מלאכים וואס זיי וואס זיי האבן דינים, וואס זיי קענען שוין די פנים, דלא יתעבד מיניה דיקנא דההוא בר נש, וואס זיי, די מענטש איז כאילו א mugshot, שוין אמאל געזען א mugshot פון איינעם? ס'איז די בעלי דינים, די מידות, די דינים פון די פורעניות, זיי האבן, ער איז די poster boy פאר פורעניות, ווייל ער לייגט, ער, ער, יוודע, ער איז א באוויסטער דארטן, בגין לאתיוה ליה לאתרא דינקום בניה, כדי אים צו ברענגען צו א פלאץ, מ'זאל זיך נוקם זיין פון אים, און בגין כך יוודע, און מיט דעם ווערט הייסט ער אנגערופן ער איז famous, ער איז געווארן famous צווישן די פורעניות. ותא חזי און קום זע, ההוא דאזיל באורח קשוט, דער וואס גייט אין א אמת'דיגע וועג, קודשא בריך הוא חפי עליה בגין דלא יתיידע, א מענטש, דער אייבערשטער שוינט אויף אים און ער protect אים אז ער זאל נישט ווערן famous אז א mugshot פון פורעניות, ולא ישתמודע לגבי מרין דדינא, און זאל נישט ווערן דערקענט דארטן פאר די בעלי דין. אבל מעקש דרכיו, איינער וואס גייט אין קרומע וועגן, יוודע ווערט יא famous וישתמודע לגבייהו, און ס'איז דערקענט זיך ביי זיי. זאג ענטפערט ער ענדיגט זי צו זכאין וואויל איז אינם בני נשא דאזלי באורח קשוט, די מענטשן וואס גייען אין די אמת'ע וועג, ואזלי לרוחצן, רוחצן אזוי ווי ביין און רוחץ, באשיצן, על עלמא, זיי גייען באשיצטערהייט אויף דער וועלט, דלא דחלין זיי האבן נישט מורא, אינון, זיי האבן נישט קיין שום פחד, בעלמא אויף די וועלט, בעלמא דין אויף די וועלט, און אוודאי נישט, ולא בעלמא דאתי, אויף יענע וועלט, ווייל ער ווייסט ער גייט אין אמת'דיגע וועג. און ס'איז דא א וויסטע מעשה, רבי שייעלע האט געהאט זיין טיר אפען פאר שבת פאר יום טוב אלעמאל, אונז ווייסט מען דאך באוויסטע מעשה רבי שייע בן ר' משה האט אייביג געהאט די טיר אפען. און אין קערעסטיר זענען געווען דריי סארט מענטשן פלעגן קומען, מען האט זיי גערופן די אורחים, בורחים און דורחים. זיי פלעגן קומען. אורחים זענען געקומען געסט צו רבי שייעלע, זיי האבן געוואלט גיין צום רעבן. בורחים זענען געווען מענטשן זענען אנטלאפן פון די מיליטער פון אנדערע פלעצער, מ'איז געגאנגען געטראפן shelter, ווי ווי גייט מען גיין עסן און שלאפן, גייט צו רב שייעלע, אנקומען דארטן, נאר געווען דורכים, אין די געגנט דארטן איז דא טאקאי, טערצאו, קערעסטיר, באדראג קערעסטיר, ווער ס'איז געווען אמאל דארטן ווייסט אז ס'איז דא פול מיט וויינגערטנער דארטן, דארטן פלעגט מען מאכן וויין, אזוי ווי רבי נחמן זאגט די אונגערישע וויין, מ'האט געבויט די אונגערישע וויין דארטן, דארטן איז די region ווי מ'מאכט וויין, נאר די וויינען האט מען אמאל געמאכט היינט אין נאך אלץ דא געוויסע פלעצער ווי מ'מאכט עס, מ'האט אריינגעלייגט אלע וויין אין איין גרויסע וואנע אזוי ווי, און מענטשן זענען געקומען טרעטן דערויף. דאס איז געווען א דזשאב וואס איז נישט געווען ווי מ'זאגט די די highest intellectual people, און ס'איז געווען מענטשן פון זיי וואס זענען געווען גאנץ פויערישע מענטשן זענען אנגעקומען דארטן. אבער ווי גייט מען גיין שבת? שבת האט מען זיך אריבערגעכאפט צו רב שייעלע, דארט האט מען געוואוסט עסן איז דא, און מ'זינגען, זיי האבן נישט פארשטאנען עכט די השגות פון א צדיק און דאס, זיי קומען דארטן, זיי זענען געווען איינע פון די categories פון געסט. איז געווען א שטיק צייט האט מען געזען אז כאטש מ'האט געבאקן אזויפיל בילקעלעך פאר שבת ס'זאל זיין גענוג פאר יעדן איינעם, איז די דורכים פלעגן קומען און זיי האבן זיך פארזארגט פאר די גאנצע וואך, זיי זענען געקומען, זיי האבן געכאפט א צען פופצן בילקעלעך אריינגעלייגט אין טאש אזוי, אוועקגעלייגט פאר זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך. ס'איז אויסגעקומען אמאל, ס'איז געווען אסאך געסט, און ס'איז אנגעקומען שבת צופרי, ס'קומט צו די סעודה, ס'איז שוין נישטא קיין בילקעלעך, די דורכים האבן אלעס אוועק. זענען געקומען די חסידים צו רבי שייעלע און געזאגט אים אז ער זאל גיין מוסר זאגן פאר די דורכים אז היתכן זיי גנב'ענען אוועק ברויט און מען זאל און מען זאל מען זאל באשטראפן, מען זאל זאגן זיי האבן נישט קיין רעכט, ס'איז גניבה, ס'איז נישט זייערס. האט רבי שייעלע געזאגט מען זאל זיי לאזן רופן. זענען געקומען אהין, רבי שייעלע איז דאך געווען רבי שייע בן משה, האט ער געזאגט האט ער געזאגט פארקערט, זאגט ער, כ'האב געהערט אז עטס האט גענומען בילקעלעך אז עטס וואלטס עס האבן פאר די גאנצע וואך, און ס'קומט זיך ענק, ס'קומט זיך ענק, ס'איז ענקערע בילקעלעך, כ'וויל נאר בעטן פון ענק צו עטס קענטס מיר בארגן בילקעלעך פון דארטן, און מוצאי שבת באקן נאך, און צו מיר עס צוריק באצאלן. ס'איז ענקערע בילקעלעך, אבער איך בעט ענק נאר עטס זאלטס מיך עס. איך וויל עס, איך וויל, זעט מען דא אנשטאט זיך רעגן אויף אים און דאס, פארקערט האט ער זיי געמאכט פילן גוט, און האט זיי, מיט דעם האט ער זיי מקרב געווען נאך נענטער און נענטער, wow! און אזוי האט ער געזאגט פארקערט, ס'קומט זיך ענק, ס'איז ענקערס. אבער איך וויל נאר בארגן פון ענק, ווייל ס'דא מענטשן וואס האבן נישט יעצט, און עטס דארפט זיך עס נאר פאר מיטן די וואך. so מוצאי שבת גייען מיר באקן נאך חלות, שייערע באקן, עטס זאלט עס האבן פאר די גאנצע וואך אויך. אזוי האט ער זיך געזארגט אפילו פאר די דורכים וואס זענען נישט געווען דארפס אידן. נאכדעם איז געווען נאך א מעשה, די הייליגע טאהשער רבי זכותו יגן עלינו, וואס ער האט געוואוינט אין מאנטריאל נאך פאר ער האט געוואוינט אין טאהש, איז ער געווען, נישט יעדער האט אים געקענט, נישט יעדער געוואוסט די הייליגקייט פון אים, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן ליב געהאט אים צו שפעטן און חוזק מאכן פון אים, ער האט געהייסן עפעס א חניאקיטישע איד, די וועג ווי אזוי ער געדאווענט, און די וועג ווי אזוי ער האט זיך געפירט מיט יעדע זאך, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געמיינט ס'איז א מצוה מאכן חוזק פון אים. איז געקומען אמאל א איד וואס האט אים געזען אין מקווה געמאכט זיינע תפילות, האט אים אראפגעהאלטן אין קאפ אזוי, און און וויפיל ער האט זיך פרובירט אויפצושטעלן האט ער אים אזוי געלאזט אינעווייניג. ממש רבי שייע, דער טאהשער רבי האט געפילט ער קען שוין מער נישט, ער האט זיך אויפגעכאפט אזוי ארויס נאך די לעצטע מינוט אזוי, און ער איז ארויסגעקומען, איז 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 יענער אנטלאפן, יענער האט זיך געגעבן א טו און איז אנטלאפן. איז ארויסגעקומען האט זיך גלייך נאכגעמאכט נאכצופרעגן ווער איז געווען דער מענטש, ווער איז געווען דער מענטש? so יעדער האט פארשטאנען אז מ'גייט יענעם, וואס הייסט ער האט געוואלט הרג'נען א מענטש דא, דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך. און ער האט געמאכט investigation און מוז געוואר ווערן ווער איז געווען דער מענטש. שוין, טאהשער רבי, הייסט, ענדליך האט מען געזאגט ווער דאס איז געווען, איך בין געווען זיכער ער גייט אריבערקומען יעצט מיט א כ'ווייס וואס, פארהאלטן דין תורה אדער וואס. ער האט גלייך מסדר געווען, ער האט געבעטן מענטשן, ער האט געזאגט אז דער מענטש, מסתמא איז, ער קומט פון pain, ער איז אנגעווייטאגט, ער איז נישט סתם א שלעכטער, מסתמא האט ער עס געטון ווייל ער איז א אנגעווייטאגטער מענטש, ווייל אפשר האט ער נישט קיין פרנסה, so האט ער געהייסן גלייך אז מען זאל שיקן וועכנטליך געלט צו אים, און אזוי האט מען געשיקט יעדע וואך געלט פאר יענעם, יענער האט זיך אפילו געמופט די אנדערע עק וועלט, געמופט ביז אוסטראליע, האט ער געוואר געווארן די אדרעס און געשיקט ווייטער געלט פאר אים. א מענטש האט אים וויי געטון איז נישט געווען סתם, מסתמא האט איז ער געווען אין א pain. און אזוי האב איך אויך געהערט א מעשה פון א אנדערע מעשה וואס איך האב געהערט יארן צוריק, אז ווען רבי שלמה'לע איז געווען אין ירושלים האט ער געהאט א קאנצערט אמאל דארטן, און עס איז געקומען די קנאים, איז געווען איין קנאי וואס איז אריינגעקומען און זיך גענומען מאכן קולי קולות אויף אים, שייגעץ! און ממש אין front פון די גאנצע עולם ממש מבזה געוועזן, האט ער אויך געהייסן דארטן איינעם זאל נאכפרעגן ווער ווער דאס וואס דאס איז, ער איז געוואר געווארן ווער דאס איז, האט ער נאך שבת ארויסגעשיקט 1000 דאלער פאר יענעם איד, און געזאגט אז איינער וואס ער שרייט אזוי ארויס, איך גלייב נישט אז אז ער איז עפעס א גרויסע גביר, מסתמא מוטשעט זיך זייער שטארק, האט ער מיר ארויסגעשיקט אזוי. אזוי זעט מען גוטע אידן האבן נישט געזוכט צו מאכן א grudge און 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 נקמה קעגן אנדערע ווען זיי האבן געכאפט, פארקערט, מען האט מתפלל געווען, מען האט געזען אז יענער, אזוי איז דא כהנה וכהנה אסאך מעשות, אבער די מעשה איז מיר אונטערגעקומען דא ווען איך האב עס געלערנט האב איך זיך געדאכט פון דעם. יעצט גייט מען לערנען רמב ם, הלכות עבודה זרה, פרק י ב. לא תדע אשה עדי האיש, א פרוי זאל זיך נישט באצירן מיט די מיט די מענערישע צירונגען, כגון, שתשים בראשה מצנפת, זיך אנטון א ביבער הוט, או כובע, אדער א כובע, א hat, און גראדע אין אראביש א קובא, א קובא איז א hat, קובא, קאפל, קאפ, cap, קאפ, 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 כובע, אלעס איז די זעלבע כובע, או שתלבש שריון, וכיוצא בו, ער זאל זיך נישט אנטון א פאנצער, די מענער פלעגן אנטון פאנצערס, זאל א פרוי נישט אנטון דאס, וואס איז געמאכט special פאר מענער. או שתגלח ראשה כאיש, זאל זיך נישט אפגאלן די האר, די קאפ אזוי ווי א מאן איז געגאלט. מען רעדט אן א טיכל פארשטייט זיך. איינער מיט א טיכל איז דאך א מנהג, but לכאורה איז א איינע פון די זאכן דא וואס ס'איז א מ'דארף deal ן מיט דעם. ולא ידע איש עדי אישה, און א מאן זאל אויך נישט באצירן מיט די צירונג פון א פרוי, כגון שילבש בגדי צבעונים, זיך אנטון קאלערדיגע קליידער, וכלי זהב, און גאלדענע צירונג, במקום, דא רעדט מען אבער, במקום שאין לובשין אותן הכלים ואין משימין אותן החלי אלא נשים, אין א פלאץ ווי דאס איז געמאכט געווידמעט געווארן נאר פאר פרויען, דעמאלטס טאר עס א מאן נישט אנטון. א פלאץ ווי דאס איז געווידמעט געמאכט נאר פאר מענער, טאר אויך פרויען נישט אנטון. אבער וואס טאמער גייט מען צו א לאנד וואס דארטן איז די מנהג אז די מענער גייען אנגעטון צירונג, אדער אז די פרויען גייען אפגעגאלט די קאפ אזוי ווי מענער, איז הכל כמנהג המדינה, אלעס לויט די מנהג פון די מדינה. איש שעדה עדי אשה, אויב א מאן האט אנגעטון די פרוי'דיגע קליידער ואשה שעדתה עדי איש לוקין, קומט זיך אים מלקות. המלקט שערות לבנות מתוך השחורות, א מענטש הייבט שוין אן צו ווערן ווייס און ער גייט ער שלעפט ארויס א ווייסע פון די שווארצע, מראשו פון זיין קאפ, או מזקנו אדער פון זיין בארד, משילקט שערה אחת לוקה, אפילו פון איין האר קומט זיך אים שוין מלקות מפני שעדה עדי אשה, ווייל דאס הייסט ס'גייט אריין אין די כלל פון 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 א פרוי מאכט זיך שיין און מאכט זיך יונג, א מאן דארף נישט די אלע זאכן. וכן אם צבע שערו שחור, און אויך ווען עס געפארבט שווארץ, משיעץ בשער לבנה אחת לוקה, קומט זיך שוין מלקות אפילו פון אז מען פארבט זיך איין האר, דער רב איז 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 גראדע חולק אויף דעם, דער רב זאגט ס'איז נאר א איסור, ס'איז נישט קיין לוקה, און ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס special ווען ס'קומט צו שידוכים אדער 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 אנדערע תירוצים וואס איז דא וואס וואס איז דא היתרים אויף דעם, אבער דער רמב ם דא קלאר זאגט אז אז מ'זאל עס נישט טון. נאכדעם דא טומטום ואנדרוגינוס, וואס זיי איז א ספק, ביסט א מאן צו א פרוי, וויאזוי טוסט דיך אן? זיי זענען א הוט אדער א טיכל, וואס? אינו עוטף כאשה ולא מגלח ראשו כאיש, זיי האבן א אייגענע מהלך וואס זיי גייען אנגעטון, זיי האבן לענגערע האר אבער נישט קיין בעזע, ואם עשה כן, אבער אפילו זיי האבן יא געטון אינו לוקה שלאגט מען נישט קיין מלקות ווייל איך ווייס דאך נישט קלאר צו ער איז אזוי צו ער איז אזוי. משנה בית, איך מיין סעיף בית, כתובת קעקע, א כתובת קעקע האמורה בתורה, ווען די תורה שטייט אז מען זאל נישט אריין קריצן און לייגן טינט, היא איז צוויי זאכן, ס'איז צוויי חלקים, שיסור לבשרו, ער קריצט אויס זיין פלייש, וימלא מקום השריטה, און ער קריצט אויס די פלאץ כחול מיט מיט אזא מיט א בלויע טינט, או דיו אדער א שווארצע טינט, או שווארצע צבעונים הרושמים, אדער אנדערע colorful ink. וזה היה מנהג עובד כוכבים, דאס איז געווען א עבודה זרה'דיגע מנהג, שהרושמים עצמם לעבודת כוכבים, זיי פלעגן זיך באצייכענען וועלכע עבודה זרה זיי געהערן, האבן זיי ארויפגעלייגט דארטן דעם מין אדער יענע, כלומר, שהוא עבד מכור לה, צו ווייזן אז ער איז א קנעכט פארקויפט צו די עבודה זרה, ומרשים לעבודתה, און ער איז געצייכנט, עסיינד, עסיינד איז צייכנט, SIGN צייכן, די G איז א ח, צייכן, יא? ווייסטו ווער? אזוי ווי light, לעכט, right, רעכט, יא? איז ציין, sign, צייכן, okay. און שוין. און מיר שוין מאי שירשום באחד מדברים הרושמים, פון די צייט וואס ער טוט אויסקריצן די אותיות מיט איינע פון די זאכן וואס צייכנט זיך אן, אחר שהשרה באיזה מקום מן הגוף, נאכדעם וואס ער האט אויסגעקריצט און אנגעפילט מיט פארב אויף וועלכע ארט פון זיין קערפער, בין איש בין אישה, סיי א מאן סיי א פרוי, לוקה קומט זיך אים מלקות. כתב, אויב ער האט געשריבן, ולא רשם בצבע, ער האט אויסגעקריצט אבער ער האט נישט אנגעפילט מיט קיין טינט, או שרשם בצבע, ער האט אנגעפילט מיט טינט, ולא כתב בשריטה, פטור, קומט זיך נישט קיין מלקות, עד שיכתוב ויקעקע, עס דארף זיין ביידע, סיי שרייבן און סיי קריצן, שנאמר, וכתוב את קעקע. במה דברים אמורים, בכותב, ווען ער שרייבט. אבל זה שכתבו בבשרו, איינער וואס מ'האט אריינגעשריבן אין זיין זיין אין זיין פלייש וקעקעו בו, מ'האט אים אריינגעקריצט אזוי אן קיין אזוי ווי אין די Holocaust ווען מ'האט יעדן אריינגעלייגט א כתובת קעקע, אינו חייב, איז ער נישט בכלל חייב, ער איז נישט געווען שולדיג, אלא אם כן סייע, אויב ער האט צוגעהאלפן און זאגט יא שרייב אזוי קראץ אזוי, דעמאלטס כדי שיעשה מעשה, ער זאל אויך האבן געטון עפעס א מעשה אין דעם, אבל אם לא עשה כלום, אינו לוקה קומט זיך נישט קיין מלקות. משנה ג' הסורר שריטה אחת על המת לוקה, איינער וואס האט נאר אפילו איין קראץ געגעבן זיין קערפער וועגן א צער און טרויער וואס האט אויף א געשטארבענע, שלאגט מען אים מלקות שנאמר ושריט נפש לא תתנו בבשרכם, זאלסט נישט געבן אויף אייער לייב א קראצונג צוליב איינער וואס איז געשטארבן, אחד כהן ואחד ישראל סיי א כהן און סיי א ישראל טאר נישט קראצן זייער לייב, שרט שריטה אחת על חמש מתים, אויב ער קראצט איין קריץ וועגן די פינף מתים זענען ביי אים געשטארבן, או חמש שריטות על מת אחד, אדער איז געשטארבן נאר איין מענטש, אבער ווען איין מענטש האט געפינף מאל געקראצט זיין לייב, לוקה חמש שלאגט מען אים פינף מאל מלקות, והוא שהתרה בו על כל אחת ואחת, דאס איז נאר אויב מען האט אים געווארנט אויף יעדן קריץ באזונדער, אדער אויף יעדן געשטארבענע באזונדער. ס'איז א באוואוסטע מעשה, מען פארציילט נאך אז אין אומאן איז געווען, ווייסט דאך אין אומאן ווייסט דאך יעדער איינער, אז רבי נחמן האט געזאגט דריי זאכן זאל מען טון, מען זאל געבן א פרוטה פאר צדקה, מען זאל גיין אין מקווה, ערשט איז מקווה, מען זאל געבן א פרוטה פאר צדקה, מען זאל זאגן די צען קאפיטל תהלים, תיקון כללית, און אויב יא, זאגט ער צו, איך וועל זיך לייגן אין די לענג און אין די ברייט, פאר אים א טובה טון, מיט די פאות וועל איך אים ארויסציען פון שאול תחתית. שוין, איז געווען דארטן ביי ערב ראש השנה, קומען זיך צוזאם דארטן טויזנטער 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 מענטשן, און ס'פארשטייט זיך אז די מקוואות, דא איז זיבן מקוואות פאר פופציג טויזנט מענטשן, ס'איז נישט אזוי גרינג, היינט איז שוין דא מער מקוואות, but אין יענע צייטן איז געווען זייער ווייניג מקוואות, און אמאל זאל מען זאגן ס'איז געווען 10,000 מענטשן, אריינלייגן זיבן בורות, מען דארף זיך יאגן אזוי, איז געווען איין בחור'ל, ס'איז אנגעקומען ער לייגט אראפ זיין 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 רעקל, זיין דזשעקעט, און ס'איז געווען דארטן א, אזוי האט ער באקלערט זיך אז ער האט א טיר צוריק, און ער וויל ארויסגיין, וויל א צווייטן נעמען די פלאץ, זאגט ער ניין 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 לאז מיך עס לאז מיך עס ארויפלייגן, און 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 די אנדערע מענטש זאגט ני, ס'איז נישטא קיין צייט יעצט זיך ארומצושפילן, גיי אריין אדער ארויס, זאגט ער איך וויל זייער גיין, נו גיי! זאגט ער איך ער איז געווען זייער דערשראקן אזוי, עס איז געווען עפעס א עלטערע איד דארטן, ער זאגט אים, בחור, בחור, וואס איז וואס איז מיט דיך? דו ווילסט אריינגיין צו ווילסט ארויסגיין? די מענטש, מענטשן ווארטן אין די line וויל גיין. זאגט ער, איך וויל זייער שטארק גיין, איך זאג דעם אמת, איך שעם מיך צו זאגן אבער איך איך ווען איך האב געהאט זייער א שווערע דורכגאנג אין מיין לעבן, איך בין אנגעקומען צו א מצב און א זמן. אז איך בין געווען אויף אזוי אין אזא מין פארשיכור'קייט אז איך בין געווען אין ווייטע פלעצער און איך האב געמאכט אויף מיך א גרויסע tattoo, א כתובת קעקע אויף מיין ארעם. און ער האט געזאגט איך שעם זיך מיט מיין tattoo, איך שעם זיך מיט מיין tattoo, איך שעם זיך מיט מיין tattoo, איך שעם זיך, איך שעם זיך, איך שעם זיך מיט מיין tattoo. און דער אלטער איד זאגט אים, בחור'ל, דו שעמסט זיך מיט דיין tattoo? און ער גיבט א שאר אויף זיין ארבל, און ער ווייזט אים אויף זיין ארעם, ער האט אויך געהאט numbers דארטן, געווען א עלטערע איד, ער איז נאך געווען אין לאגער, אין די נאציס, און ער ווייזט, קוק אן, מיך האט מען אויך געשריבן א tattoo. מיך האט מען געשריבן א tattoo ווייל מען האט מיך געוואלט הרג'נען בגשמיות. דיך האט מען געשריבן א tattoo ווייל מען האט דיך געוואלט הרג'נען ברוחניות. געב א קוק, ס'איז זיי ביידע נישט געלונגען. אונז זעמער דא. טאנץ אריין אין מקווה. שעם זיך נישט מיט דיין tattoo. איך שעם זיך נישט מיט מיינס, דו שעם זיך נישט מיט דיינס. טאנץ אריין אין מקווה. ביסט צוריק געקומען דא. פריי דיך מיט דעם. שעם זיך נישט מיט דיין tattoo. איך שעם זיך נישט מיט מיין tattoo. האב איך געטייטשט מיט דעם וואס איז א tattoo. האב איך יעצט געלערנט, א tattoo איז אריינגעקריצט אין די טינט וואס גייט אריין. וואס מיינט צו זאגן איז, ס'דא מענטשן וואס גייען דורך אין זייער לעבן tattoos, זיי האבן געטון נעבעך זאכן וואס מ'קען אויף דעם נישט, דאס איז ער קען פון דעם נישט, ס'איז אריינגעגעבן, מ'קען עס שוין נישט אראפנעמען. ס'טייטש ער האט געטון א קריץ, ס'האט זיך אריינגעקריצט אין זיין הארץ, אין זיין לייב, און ס'איז דא א טינט. ס'הייסט די trauma בלייבט אייביג דארטן, די טינט וואס ער האט געטון, דאס איז זיין עבירה וואס ער האט געטון, דאס איז זיין, קען ער מיינען יעצט אז ער איז פארפאלן און ער האט שוין נישט קיין וועג ארויס, און דאס איז over. איז די אלטע איד געקומען פארציילן דא אז ס'איז אייביג דא א וועג ארויס, אפילו מ'האט א tattoo און מ'איז שוין דורכגעפאלן אויף די ערגסטע זאכן, דארף מען זיך קענען אויפהייבן און אריין טאנצן אין מקווה אריין און אנהייבן פון יעצט, אנהייבן פון דאס ניי, און וויסן אז די tattoo זאל דיך נישט צוריקהאלטן יעצט, אוודאי לכתחילה טאר מען נישט מאכן קיין tattoos, אבער אז דו האסט שוין געמאכט א tattoo זאלסטו נישט פון דעם ווערן פארפאלן, זאלסט דיך אויפהייבן און זאלסט אריינטאנצן אין מקווה אריין, און זאלסט זאלסט זען וואס דו קענסט טון יעצט פון יעצט און ווייטער צו בויען א הערליכע לעבן, וואס געשענט דעמאלטס איז אז דער tattoo ווערט אזוי ווי א קרוין צו ווייזן קוק אן פון כאטש פון ווי ווייט איך בין געקומען ווי איך בין אנגעקומען דא, אזוי ווי דארטן ביי תשליך אין אומאן זעט מען זעט מען אסאך מאל מענטשן וואס האבן אוירינגלעך אין די אויערן, וואס האבן יעצט געלערנט אז מען טאר נישט האבן קיין אוירינגלעך ווייל ס'איז דאך א סימבאל, זיי נעמען די אוירינגלעך זיי נעמען עס אראפ און זיי ווארפן עס אריין אין טייך אריין, און זיי זאגן, רבינו! איך וויל זיין א איד! איך וויל זיין א איד! און אזוי ווי ס'איז ידוע, דער רבי אמנון יצחק, וואס האט געמאכט שוין צענדליגער הונדערטער בעל תשובות, אפשר טויזנטער, איך ווייס נישט, שוין דא, איך געדענק נאך אין די צייטן אין nineteen nineties, ווי ער איז געווען א תימן'ער איד וואס ער איז ארום געגאנגען און געמאכט בעל תשובות נאך בעל תשובות, איז געווען אסאך פרייע אידן האבן אויסגעטון זייערע זייערע רינגלעך, און זיי האבן עס געגעבן פאר אים, זיי האבן געזאגט איך וויל זיין א ערליכע איד, וואס האט ער געטון? ער האט צוזאמגענומען אלע רינגלעך, אלע אוירינגלעך, ער האט זיי צעשמאלצן, און געמאכט פון דעם א קרוין פאר די ספר תורה, און מ'האט אריינגעגעבן די ספר תורה, ס'איז געווען א מורא'דיגע מעמד לפני אלפים אידן, האט מען אריינגעגעבן א ספר תורה געמאכט פון די אלע רינגלעך, פון די אלע, פון די נזמי הזהב, פון די עגל, פון אלע זאכן, האט מען געבויט פון דעם א קרוין פארן ספר תורה, צו ווייזן אז מ'טאר קיינמאל נישט אויפגעבן, מ'דארף נעמען און זיך אוועקווארפן פון זיך און די שלעכטע מעשים, און גיין גלייך און טון ריכטיגע זאכן. יעצט גייט מען אריין אין חרדים מוסר, פרק ס"ו, ל"ט. דע, זאלסט וויסן, כי אם חס ושלום אתה שונא איש ישראל, אויב דו האסט חס ושלום פיינט א איד, וואס געשענט איז, תהיה מרכבה, ווערסטו א vehicle לטומאה, די עשר קליפות מסואבים, ווערט מען אנגערופן א מרכבה צו די טומאה פון די צען קליפות פון טומאה, הנקראים איבה, וואס ווערן אנגערופן איבה, ובהיותך דן לכף חובה, אויב ח ו ביסטו משפיל, ביסטו דן א מענטש, א איד לכף חובה, תהיה מרכבה לקליפת הטומאה הנקרא חובה, ווערט מען א מרכבה צו די קליפה וואס הייסט חובה. ביסט א פרק לשון הרע חס ושלום, איינער רעדט לשון הרע אויף א איד, תהיה מרכבה לקליפה טמאה הנקרא לשון הרע, די קליפה הייסט לשון הרע, מען ווערט א מרכבה, וואס הייסט א מרכבה? א מרכבה מיינט צו זאגן, איינער וואס deliver ט מילך, יא? ווערט ער א מרכבה פאר מילך, איינער וואס deliver ט נאפט ווערט ער נאפט, וואס דו deliver סט ווערסטו, דו שמעקסט פון דעם, דו ביסט א, דו טראגסט עס ווייטער, סא דו גייסט deliver ן דאס און דאס, ביסטו א חלק, דו ביסט דער וואס deliver ט עס, ביסט מרכבה. ובהיותך בגאוות ראש, איינער וואס זיך האלטן גרויס, אין פחד אלקים לנגד עיניך, האסט נישט קיין פחד פונעם אייבערשטן, ווייל אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער פונעם קאפל, דו פילסט דו ביסט דער גרעסטער חברה מאן דא, ותדבר אל הבריות, און דו רעדסט מיט מענטשן בכעס, ורוע פנים, מיט א בייזן פנים, וזעקה און מיט געשריי, וואס געשענט איז, תהיה מרכבה, בויסטו א מרכבה לקליפת הטומאה הנקרא חרון אפו, עברה וזעם וצרה אין פחד. דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק נאום פשע לרשע, דוד המלך זאגט אין מיין הארץ טראכט איך. אז דער פארברעך, דאס מיינט די יצר הרע, בקרב ליבי, אין פחד אלקים לנגד עיניו. ער זאגט צו יצר הרע צום רשע, די שרעק פון גאט זאל נישט זיין קעגן דיינע אויגן. ווען אים חלילה, קומט אויס צום סוף דבוק, אז דו ביסט connected, געגלוד, לעשר קליפות מסואבים, צו די 10 קליפות פון טומאה. מחוץ למחנה הקדושה מושבו. און די וואוינונג פון אזא מענטש איז אינדרויסן פון די הייליגע מחנה. וטמא טמא תקרא, און אזא איין מענטש ווערט אנגערופן טמא טמא, וויבאלד ער איז א מרכבה צו די טומאה. דהכא כתיב במצורע, וועגן דעם שטייט ביי מצורע, וואס זיי זינד איז אויך געווען די אלע אויבערדערמאנטע זאכן, דהוה שונא איש ישראל, ווייל דער מצורע האט פיינט געהאט א איד כאשר היה דנו לכף חובה, ווייל ער האט אים נישט גע'משפט צום שולד, ומדבר לשון הרע בלי פחד וכעס, ער האט נישט געהאט קיין שום פחד און ער איז געגאנגען מיט כעס און ער האט גערעדט בארעדט א צווייטן, דאס מיינט צו זאגן ער האט זיך ער האט געטון די אלע זאכן, ער האט פיינט געהאט יענעם איד, ווייל ער האט אים ליב האט ער נישט בארעדט, און ער האט אים דן געווען לכף חובה, ווייל אויב וואלט ער אים געגעבן דן לזכות וואלט ער נישט גערעדט לשון הרע קעגן אים, און ער רעדט לשון הרע אן קיין שום פחד און מיט כעס, אויף דעם שטייט אין פסוק והצרוע אשר בו הנגע, די קרעציגע וואס אין אים איז די נגע, בגדיו יהיו פרומים, זיינע קליידער זאלן זיין צעריסן, וראשו יהיה פרוע, זיין קאפ זאל זיין באוואקסן מיט האר, ועל שפם יעטה, זיינע ליפן זאלן זיין פארבינדן, וטמא טמא יקרא, זאל אויסרופן אויף זיך אז ער איז טמא, און נאכדעם שטייט אויפן פסוק בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, ער זאל זיצן איינזאם אליינס אויסער די מחנה, אינדרויסן פון די מחנה. ביז דא גייט די חרדים, און דא האט שוין די חידא צוגעלייגט ווייל די חידא האט אייביג מקפיד געווען מ'זאל נישט ענדיגן מיט קיין שלעכטע זאכן, מ'זאל ענדיגן גוט. לכן, הזהר מאוד, זיי באווארנט, ותשוב לה' און טו תשובה, ורחמך און די אייבערשטער וועט רחמנות האבן אויף דיר. אזוי ווי צום פריער גערעדט, מיט די tattoo און מיט אלעם זאכן, אפילו א מענטש וואס איז שוין יא דורכגעפאלן די אלע זאכן, זאלסטו נישט מיינען ביסט פארפאלן, דו טו תשובה, והבא לטהר, איינמאל דו ווילסט זיך רייניגן, מסייעין אותו וועט מען דיך שוין העלפן פון הימל, ברוך השם לאור מן העולם, אמן ואמן.